Бүгүн оттон Дьокуускай куорат аһаҕас күрэхтэһиитэ Валерий Петрович Кермесов сырдык кэриэһигэр ананан ыытыллыбыт күрэхтэһиитэ саҕаланан турар. Ол курдук оттон манныгы эбиэт иннинээҕи программаҕа оттон орох ыйаһаннар финалистара билиннилэр, кимнээх үс миэстэһин кисэллэрэ билиннэ. Онтон ол курдук оттон бэйэн 7 6 15 7 14 8 6 9 7 килэҕэ уолтар эбиэккэ диэри туһуннулар. Билин эбиттэн киэһэ оттон 6 11 7 79 92 уонна 125 килэҕэ уолтар тахханнарда күөн көрсүөхтэрэ, күрэс былдьаһыахтара. Биһиттон эһиэхэ анааммыт үлэлии-хамныы олоробут. Спортивнай комментатор Дьулустаан Захаров уонна Саха Республикатын биир бастыҥ спортивнай журналиһа Спорт Якутии улахан хаһыат уонна улахан сайт сүрүн редактора Александр Посельскай. Махтал, Дьулус, үтүө күнүнэн буолуохтун. Оттон кыратык туохтары билиһиннэриэххэ, эбиэт иннинэ кимнээх финалга тахсыбыттарын 57 киилэҕэ бырааттыы Алексей уонна Петр Копыловтар финалга көрсүөхтэрэ. 65 киилэҕэ Ньургун Александров уонна кинини утары Кирилл Павлов Сунтаартан соһуччу үс үчүгэй хапсыылары көрдөрөн Калининградка үөрэнэ сылдьыбыт Кэлиҥҥи сылларга уол тахсан тустууга Ньургун Александровы кытта 74 килэ Виктор Рассадин эрэллээхтик финалга таҕыста. Кинини утары эдэр Николай Сивцев тустууга 16 киилэҕэ Артур Дьяконов уонна аллара өттүттэн Герман Устинов таҕыста финалга. 97 киилэлэр круговойду сылдьаллар, онон оттон Андрей Аронов уонна Ньургун Сергин кыһыл көмүһү былдьаһыахтара. Онно кылгастык кэпсээтэххэ ити курдук, билин оттон эһиги бэйэти карангытыгар 60 миккиллээх уолтары көрө сылдьаҕыт. Көрө олороҕут ол курдук Саха Республикатын биир күүстээх тустууга өр кэмнэргэ Саха Республикатын сүүмэрдэмэ хамаандата киирэ сылдьар Федор Постников бу кыһыл муннуктан киирдэ уонна кини турар Дьулус Седальшев. Оту биһи Федор Постниковтан Александр Мэн эмиэ өлбөөх кэтэспитин буолуо фанаттар олох өлбөөх кэтэспиппит иккис Виктор Лебедев да таххан эрэр диэммит биһи кинини билити көрбүппүт. Төчө 5-6 сыл аннара түгэрэтэ. Тыһыынча 15-16 сыллаахха Роман Дмитриев турнирын үрдээх чалхада кыйбыта. Ол инниннэртэн оҕолорго Россия иккис место буолан Европа таххан олус үчүгэй эмиэ туста сылдьыбыта. Онтон бэт көрөҕүт бу уол ол кэнтэн дьэ улахан дьоҥҥо таххама арый даҕаны дьэ арыллыбакка сылдьар. Онтон туох тустук диэхэ дии эмиэтин грамотнай оҕус буолааччы хайдах эрэ оннотон көмүскэни өттө үчүгэй оҕус буолааччы баалын мээнэ биэрээччитэ суох утарсааччыларыгар. Оннук. Онтон көрөбүт. Киси сылҕанар. Бу Федор Постиков түөрт ахсаанынан эрлээхтик билин хапсыһыны хотон иһэр. Утарсааччытыттан бу Дьулус Седальшев. Мэмэттон бииргээччилэр уолтар ЦСП Чигивкис тустуктара тахханнар кисе сылдьаллар. Онтон көрөппүт, уолтахада тустуларын салхыы Мин көрөбүн онтон Федор Постиков арыйдаан ордук курдук бу. Кунна ыраастык кыйарынна. 6-11 килоҕа 17 бөҕөс тустар эбит. Холобур это бу 10 ыйааһыны бартын ылан көрөр эбит булаха муҥутаан элбэх бөҕөс суруттарбыт. Уопсайа күрэхтэһиибитигэр 91 спортсмен кэлэн тусталлар. Ото болтуо Микилэҕэ кимнээҕи кимнээх оттон бу биһи харахпыт далыгар киирэллэри диэри булаххытына ким кими чорбойон этэр диир булаххынта бу Федор Постников бастатан туран халхыы буоллар Аял Бөллүүскэй баар эдэдэгэ Россия үһүс нөмэрэ оннуттан Российская Федерация сборнайын чилиэнэ буолар халхыы баран иһэбит оннуттан Уйгулан Иванов баар бу олох үчүгэй күстээх уол Дархан Игнатьев баар оннута бу Михаил Иванов сүрбэ үс саастарыгар диэри Россия үрүҥ көмүс призера бар. Онто бу Айсен Винокуров. Айсен Винокуров биһигинин эмэ олох күстээх уол тахаспыта дии. Эжигэн уола Мэҥэ Хаҥаластан тустар бу уолуттан билигин кэнники кэнник сылларга эмиэ тустубатаҕар аатта. Онута билигин бу маннык кэлэн суруттарбытыгын көрөн бараммын үөрдүм. Айсен Винокуровыттан Роман Дмитриев да бирииһигэр буоллун, атын да куротилерга буоллун, сүрдүк бастатылыа дьыбыта. Мин биир бэйэм аты бу Дархан Игнатьевы көрүөх барабын. Кэлин это бу сүрбэ сыл бүтүөҕүттэн бүтэһиктэриттэн оннаттан бу кэлин бу ханна этэй Владивостокка ыытыллыбыт ыччаттарга чемпионатын кыайылаах олор биэн 5 килэҕэ, биэн 7 килэҕэ. Онно. Онто бу 61 киломен Егор Вензеле кэтэспитим. Бу уолтан тугар кэтэһэрбит буолайыммын. Еще хапсылары көдөрөр буолан тус тустуот эбит. Тустуот эбит, аа. Аха. Иннигэн бу билин Михаил Иванова көрөх була. Россия күс нөмөрө. Оттон бу 61 килоҕа маннык буолла дии. Үксүн биэһин сэттэҕэ туста сылдьар оҕото тахсан туста сылдьар буолтарын сөп. Айал Бүллүүскэй эмиэ да бар. Онон дэнтирэһинэ киислэр буолаллара буолла. Эрэ иккис период саҕаланан эрэ сэттэ нол ахсаанынан Федор Постников баайа тутан иһэр. Хапсыһыны. Кыайан иһэр. Ок, все баатты. Юлус дальше умсары тардылыр. Оларын тохтоһуох. Бу уолтар чистай күртэр, улахан күртилеге кисер яһаннары бэйэн сэтте келео. Федор Постников кыдьыгатта оҕо хойдан олох. Ол сүдүк кисүүтэ олох эдэр сааһыгар Россия чемпионатыгар били мин дьүбүнэн Каспийскайга ытылыбыт Россия чемпионата кыттыбыта. Оны толор. Тиһинчэ 15 сыллаахха. Олох эдэр хайдах уһаттылаах унаастаах дьон. Онно үчүгэй бэт баҕайы киисилэри көрдөрбүтэ. Онтон ыччаттар ортолоругар Россия призеры буола сылдьыбыта Улан-Удэҕэ. Ок, бу Чубаатыга киирэн икки балга түһэрдэ утарсааччыдан 9-0-га кыайан иһэрэллээтик. Бу Федор Постников диэн эмиэ биир биллэр көстөр улахан журналист Сылдыс Постников төрөппүт уола буолар. Александр Постников. Оннук. Оук. Ситэн хотон эрэр Федор Постниковта саха хойут хитер дииллэр. Онтон баҕар бу уол сүрдүк хыртаана бэйэһэтигилээмэ чөчө хапсылары көрдөрүөҕэ. 11-0, 11-0 иннигин оттон эрэлээх киһитистэ Федор Постников. Эрэлээх киһи. Боронцы призера Федор Постников. Дэрин оттон 61 килэҕэ одна восьмая диэн буолар буолла дии. Оннук барыта быһаарылынна. Онно теперь 16 бөҕөс хаалла. Бу хатылаһыны көрөбүт. Хатылаһыны көрдөхпүнэ оттон Федор Постников олох үчүгдүк баайа тутта тарсааччы. Зафарбек Адинаев Чөрөктө физкультура уонна спорт институт студена. ВК-берге кабинетисте Никита Софронов Хотугулуу федеральный университет. Нөрөбүлүн үчүгэй киси болар кыһыл муннуктан Айсен Винокуров тахсыаҕа. Уонна кини утары Зафарбек Адинаев. Зафарбек Адинаев туһунан Дьулус тугу билэҕиний? То бу Африбек Адинаевы туста сылдьарын элбэхтэ көрбүтүм. Урут оҕо хартаана боотурдарга да көрбүтүм. Бу иччат уолтарга да көрөөччүбүн. Олус боросковой оннуттан бу уолу харахпа хатаабытым ыраатта. Этэҥҥэ улаан таххар уоһута диэн маны көрбүтүм. Бу Зафарбегы олус боросковой үөһэттэн тустар, оннуттан олох активнайдык тустар. Ты билин көрөрүҥ. Онто кини утарсааччыта Айсен Винокуров. Айсен Винокуров диэн биир тарбахха батындар топовой тустук популар. Коркин буоллун, Дмитриев буоллун барыта кытта сылдьар уол. Онтон Европа оҕолорго кыттыылааҕа Россия сүүмэрдэмэ хамаандатыттан. Бу Зафарбек Адинаев китигират үлэлээн эрэр. Стойкаттан бырахсарын өйдүүм бу уолу. Онто быһыта таһаата Виктор Асадинга магыннар этэ. Виктор мен бэйэн хэтта тустарда маннык маннык булаа бүтүкчэ. Это хине. Севину көрүп бэйэтэ жигантен төрүттээх Мэҥэ Хаҥаласка Хара спортивнай лицейгэ оттон чэ бырааттыы Коплоптары Уйгулаан Иванову кытта бары бииргэ үөрэммиттэрэ. Уон уолта сиэттиспитинэн билигин оттон бу тахханнар Саха Республиката биир күүстээх тустук ааттарын сүгэ сылдьар бөҕөстөр. Защита толоочой сен урут ордаҕыттан Коплоптары төккен бастыы кис место буолан кэлбиттэрин кэннэ улуус иһигэр Россиян кайтылаан кэбээччи. Россиян аймыһы дьар уолтара. Оук. Оук. Хас бал биэрдэ? Биир биэрдэ. ВК-берге Эраскин ситистэ Вальтер 70 киилэҕэ бүгүн Россия чемпиона Егор Пономарев тахсан тустууга сотору кэминэн. Онуттан хас биирдии ыйааһыҥҥа эмиэ киһи хатыы тарбах туоса маннык кэтээн көрөр баҕарар уолаттара бааллар. Холуу 79-ка Тимур Николаев. Уоса 79 эмиэ үчүгэй баайы ыйааһын эбит манна. Манна тэҥ киисилэр буолуохтара диэн кэтэһэбит. 125 киилэҕэ даҕаны Интэриэһинэй киһилэр бэйэттэн ким кыайар онтон билии быһа холон этэр кыах суох. Тасия Винокуров бари класстаах буолан бу көрөбү курдук коньяктахан икки баалы эргиттэ. Ал ахсаан бүттүөҥҥэ алтын олго буола түстэ. Буола оҕуста. Күүс уох өттүнэн баас бу Айсен Винокуров олох айылҕаттан күштээх ол. Бу бигэ төрөөбүт убайдара бары эмиэ тустуктар. Сэнкиннэрэ. Дьэ да, биһи көһүөххэ. Көһүөххэ диэн буолла. Бу киберге көһүөххэйиҥ, оннуттан Саха Республиката барыта. О, бу Зафирбеги көрүн. О, все бадык пригиптаан көрдө дьэ. Бырахсан көрдө олар онтон накрывайданан хоттору хомултутун биллэ. Дьэрэ бу көбүөргэ таҕыстылар эһиги иннитигэр Российская Федерация күстээх тустууга Россия чемпиона, Россия финалиһа Иван Ярыгин бириһин призера, аан дойду кубогын хаста төгүллээх кыттыылааҕа призера Яшар Догу Тахти барыта кыайа хотаадьыбыт Егор Пономарев. Егор Пономаревтан көрөбүт, 70 килоға туста сылдьарбыттан тустубута хараата я. Бүтэһигин тутуха мин сыспа плохма Аммаҕа Аммаҕа тустубута финалыгар ди. Амма спортивнай оонньууларыгар оннуттан Игнат Андросовка баһыйтарбыта. Уккана бу норуктан киирэн атахха киирдэ. Үчүгэй баатык. Дэрэ мантан көрүөхпүт улахан маастар була дии. Билин оттон Россия Хаха эрин тренерскэй штабар киирэн айымньылаахтык үлэлии сылдьар Егор. Үлэтигэр олус бэринилээх киһи. Онто Егор тустар эрдэҕинэ киһи олох эрэнэр этэ. Бу Егор оттон туста таҕыстаҕына көбүөргэ 100% бэйэтин хаалларар этэ. Бу аныгыскы эргииргэ кимниин тустабыный бу киһиэхэ күүс-уох хаалларыахха наада иннинэ киниэхэ хаһан да оҕото хас биирдии киһиэхэ киирэн олох бүтэһик тыынын биэрэн олох үчүгэй элбэхтэ өрөгөй бэлэхтиир киһи буолар Иван Ярыгин бириһэ хадда курдук үһүс миэстэ буолбута. Онтон финалга билигин аан дойду биир лидерин Даулет Ниязбековы тушалаан испитэ. Лера Кирейс Кирейскэ ылбытын Виктория Барашкова туруорда. Егор соһуйар, тоҕо туруордум диир быһыылаах. Чоболлун, Оксана аҕыс нолга кыайан иһэр. Хаддырына Егор быһыта таһаата бу тустууттан бүпүк киэхэ магыннаабата. Оннук оттон бу хорук ис үөс хаһа олох хуох. Олох оттон уолаттары кыттан бэйэтэ туохха спарриннаһар да буолуохтаах. Оннук. Сүүмэрдэми хамаанда чилиэннэрин кытта. Ол кэмҥэ тону бу 61 килэҕэ Михаил Иванов туста сылдьар эбит. Бу Егор тустуута холура. Ини атаха киирбиккини умса тардамаан онноҕор оттон улахан аан дойду чемпионнарын кайтылыйдытай. Уонна ол Егор Пономарев көбөтө хараппыт. Олох үчүгэй. Петр Павлов. Уус Алдан Евгений Мухамеджанов. Тәрэ Петр Павлов, Евгений Мухамеджанов. Бу көбөргө хаалыккайын. Тоң күллери. Аты Петр Павлов 61 килеҕэ эмиэ тустубутар аатта дии. Онуттан хаха иһигэр эмиэ 61-ге баҕас үс иһигэр олорор. Диэххэ наада. Оннук. Петр Павловы билигин таҥхайдахтах кистэлин көрөхпүт. Кэлин оттон улаханнык ситиһилин эрэ курдук. Все балык таххан испитэ Улан Баатырга улахан квартига Mongolian Open квартитигэр миэстэлэһэ дьубута Дальнай Востокка миэстэлэһэр республика чемпиона буолбута. Онтон билигин көрөхпүт. Индиашвили боронса призера Петр Павлов. Петр Павлов уонна инитер Евгений Мухамеджанов киирдилэр. Петр Павлов 1996 сыллаах төрүөх, бэйэтэ Усулдантан төрүттээх ааспыт сылга Россия чемпионатыгар кини Болтуев диэн уолга Забайкалеттан тустар бүрээт уолугар хотторуу хомолтотун билбитэ. Ол кэмҥэ дьэ Михаил Иванов Россия Россия сүбэ саастары диэри призера иккис миэстэлээҕэ утарсааччытын Альберт Петрову ыраастык кыайан Айсен Винокуровтан киирсиэҕэ. Бу дьэ олох интэриэһинэй киирсии буолар эбит. Дьэ билин оттон А көбүөргэ бу таһына көбүөрбүтүгэр Уйгулан Иванов уонна Дархан Игнатьев тахсан тусталлар эмиэ интэриэһинэй оҥос буолар буолла. Ону көрдөрүөххэ да? Ону көрдөрүөххэ диэн оттон оо хонованна дьэ Петр дьэ еще кочерга буолла. Уйгулан Иванов. Көйөхайын диэн буолла томанна бу тэнкиси буолар хабаҕанар. Дьэрэ. Дьэрэ Дархан Игнатьев уонна Уйгулан Иванов киирдилэр. Бу Уйгулан Иванов оттон хамсаныыта олох эпизод эмиэ улахан маастар курдук хамсанылааччы. Олус даанайдаах, айылҕалаах уол, күүстээх-уохтаах, онтон виртуоз да диэххэ сөп. Ол хайдах эрэ арыый тактически сыһа тустаан, кыратык тугу эрэ тиийбэт буолааччы куруук. Наһаа үчүгэй хамсанар көрдөрөөччү аратардыгар. Хаастарына отон почти тем буолтаахтар биир сылынан баҕарытан уйгулаан аҕа буолла да. Оннук. Анараа көбүргэ Петя Павлов утарсааччытын алтан улахсаанан кыайан иһэр. Тобу бэйэн сэтти килэ 61 килэ биир центральный хапсыда буолар сөп бу. Дархан Игнатьев уонна Уйгулан Иванов. Уйгулан Иванов эмиэттэн бэйэтэ Мэхаластан Мэхаласка оҕо саха ааспыта Харас спортивнай лицейгэ көрбүт курдук наарыга сылдьар. Күүс-көмө буолбут аймах хаан улуу ааттарын ааттыыр тоҕоостоох. Ол курдук Валерий Петрович төрөппүт ийэлээх аҕата учууталлар элбэх ыччаты иитэн-үөрэтэн таһаарбыттара. Онон Эрэ Дархан Игнатьев Чубадыгыте. аймахтарын Умсат ааттарыттан анал бириистэр туттарыллыахтара. Ардылыр уонна тажып Свисток иһирэн көстөр. Көбүөргэ эһиги инитигэр сутту салайа сылдьар Николай Николаев биир улахан судья тон рекордсмен диэххэ сүбэ сааһыгар норуоттар иккирилан агластаах судья буолбут киһи оннук киһи ханна да суох Оното билиҥҥи кэмҥэ улахан Россия түһүлгэлэрин, онтон аан дойдутааҕы эмиэ таһымнаах күрэхтэргэ Саха сириттэн кэлин Николай Николаев наар суттуур. Баран оттон көбүөргэ да таххабатааны анны көбүөр төһөгөр эмиэ худьялыыр. Онно. Онтон бу хапсыһыы Чиһини булу диэн оттон бүгэ эрэллээхпит. Так, хэритини бастакы хэритини уйгулааҥҥа биэрдэ да. 30 күнүнэ аахтарда уйгулааҥҥа. Күөҕэ уохтук тустаҕан диэн оттон Николай Дмитриевич быһаарда. Дьиэ кэргэнин анал бириистэрэ кыайыылаах хотулар бөҕөстөргө туттарыллыахтара. Дэнэ. Киси сытырхайар буолла. Уолаттар хайдах эрэ бээлэрин сабылаах соҕустук кисэн эрэллэр. Оттон билсэллэр бааллаа дии буолаттар. Онтон мантан элбэхтэ көрсөллөр олу. Дьэ. Уолаттар тубуйаһаҥ олох эттересиннere табыгастаах. Онно механаҕар бу оттон бэйэхтигилэ уһурдук элэллэр олу буолаттар. 30 секунда ааста оттон Дарханга Игнатьевка бастакы баалын Удьуолар биэрдилэр. Аны оттон бастакы түһүмэх манан бүтэр буолла буолаах. Оннук. Дархан Игнатьев бин уохсаанан хапсыны кыаньар. Этэһиинэ олох үчүгэй. О. Дьэ, оннук курдук. Оҕо диэтэххэ тобуллах. Толору. Сыннара тоҕус толору аха. Кини отон секунданыыр Станислав Захаров, онтон Уйгулааҥҥа эмиэ биир эрэнэр Билин бөҕөспүт Георгий Окороков. Онно. Георгий Окороков көрдөхө улахан сүбэ-ама биэрбэтэ. Уйгулан Иванов було дубдурой буолбут. Шө ба буолбут. Бу таһааманы буолбут. Кырабай это бен эттикилэ. Билин алтын бикилэ бу тахан тустаадыр. Оны шө бата билети көдүү палах. Георгий Окороков биир да тылы хаамбата. Хотторунан да хапсыйбата. Оттон Туран бэрдэмэстэтин де просто. Уолугар оттон эрэллээх буолуохтаах оттон. Аннара кебеге Петр Павлов раз техническэй кэнэтистэ. Уон нулахсааннан. Онно. Дэрэ аны манна Николай Дмитриевич Николаев сэрэтиини 30 секүндэни Дархан Игнатьевка аахтарар буолла. 30 секүндэ барда. Дьэрэ Уйгулаан билиинэттэн бу балаһыанньаҕа кини ордук буолан тахсар, дьэрэ үөһэттэн тутан көрөр, Дархан. О, күшө баатык да тутта. Лаппыйар. Дьэрэ манна Билин мантан баалын ылыан наада ол. 30 секүндэтэ почти ааста. Биир-бииргэ буолар буолла. Бииргэ буолла, ахсааммыт. Захватын ытан бистэ. Бу. Уйгулаан Иванов кыах баас баар буолуохтаах. Отобут үйөҥҥө көмүскэнэр эһэдэ тоҕо диэн кини Балаһыйта уустук Балаһыйта уустук. Дьөрө дьөрө Дархан такалаан көрөр. Кыаллыбата. Дэ. Уһуннук тутаарта е. Уһуннук тутта. Дьэ манна иккиэн да илиистибит буолтаахтар. Балтараа мүнүүтэ хаалла. Бу хакылы атаах уолтар таххан эрэллэрин наһаа киһини үөрдэр дии. Элбэх баай ол. Уйгулан диэн. Киһи кулгааҕар истэригэр. Харысхан. Инник ааттаах уолтар бааллар эйэ. Истэргэ олус үчүгэй. Уйгулан олох көбөр тута турар бу. Киһитин ыга сылдьар. Бу үчүгэй баата хамсанан кэнниэ сүүрэн таххан дьэ. Олус үчүгэйдик кырыһабыдык икки баалы бээтэ сурунна Уйгулаан Иванов уонна ахсааны биир үскэ бэйэтин туһатыгар оҥордо. Дэрэ партарга хадыр үлүн көрүөхейин, табин стойка болар болу. Дэрэ. Бэйэн сөкүндэ хаалла. Үс биир диэнтэн улахан туох буотах, манныттан биир проход, биир арха киирии, биир үчүгэй хамсаныы быһарын сөп. Баарыҥыттан бу О, күшө баатыгыча. Эмиэ хон көрөр. Станислав Захаров тренерэ кэллэ кэллэ диир. Дьэрэ билин. Бэтэ 30 секунда хаалла. Дьэрэ. Тахтаан көддө. Уйгулаан эмиэ кэннэ тахсааргынна. Көмүскэни толоҕочу Уйгулаан дьэ. Тарий халын болан хаддаара маны. Күүһүнэн баһар курдук дьэ. Тутан бара сылдьар, бириэмэтэ баран иһэр олох. Оннуттан алта күндэ хаалла. Дьэ. Үс биир ахсаанынан арылаах кэнэтистэ Уйгулан Иванов. Уйгулан Ивановы кыйытынан аҕадылыхайын. Кенянныска эргииргэ Артур Семенов Егор Явловскай кыайбыттарын кытары хапсыһа. Нэбиһи билиэн манна халабыт. Сергей Николаев, Якутскай, Святослав Семенов, Сунтаар. Артур Семенов, Егор Явловскай. Манна кини таһаттаран биһэр. Чобай төбөтүн ылан биэрдэ. Бүтүөҥҥэ уонна тубу кэнниэ хүрэн таханикка баала сорунан кыайыылаах баалын ылбытын көрдүбүт Уйгулаана. Дьэрэ Артур Семенов Сунтаар, Егор Явловскай. Ата бу Артур Семенов эмиэ ити мен билин Хотугу Илиҥҥи федеральный университет. Сунтаарда тренеринэ Николай Даниловы кэпсээриттим. Оннуттан бу Артур Семенов эмиэ туох диэбитэ 61-гэ. Эмиэ Кирилл Павлов тыын бииргэ Калининградка үөрэммиттэр эбит. Үс сыл онно чочуллубуттар. Аны билин көрүөхпүт. Кирилл Павлов холобур биһитини сөхтөрбүт эбит буоллаҕына, аны билин Арсен Семеновы көрөбүт. Оннук. Оттон Николай Данилов кырдьык даҕаны үчүгэй уолтары секундаан ылар романыттан кини уолтары үксүгэр кыайаллар. Тобо Егор Яволоска диэн Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет устудьуона күөх муҥуттан таххан киирсээдэр Яволовскай диэн араспаанньаттан урутуруккаттан иһиллэр. Кини убайдара Мэҥэ Хаҥалас Чыамайкыттан төрүттээх буолуохтарын сөп. Мэҥэ аймахтылар буолуо дии. Яволовскай диэн оттон мээнэ элбэхтэ элбэх тохох Сэдэх оҕус. Оннук аа. Онон сиэттэрэн оттон эмиэ тустууга олох оҕордаҕыттан сыстыбыт киһи буолуон сөп. Аннара көбүргэ буоллар Николай Захаров уонна Егор Захаров киисэлэригэр Егор Захаров биир охсааны хапсыһыны баһыйа тутан иһэр. Санатан эттэххэ, иллэрээ сыл Владимир Кермясов аатынан Дьокуускай куорат аһаҕас чемпионатын кыайыылаахтара Биэнсэ киилэҕэ Алексей Каблов, 61 килэ Егор Потапов, 65 киилэҕэ Ньургун Александров, 70 киилэҕэ Дьулустан Булатов, 74 киилэҕэ Тимур Николаев, 79 киилэҕэ Иван Ефремов, 16 киилэҕэ Леонид Данилов, 92 киилэҕэ Софрон Софронов, 97 киилэҕэ Ньургун Сергин, 125 киилэҕэ Никита Хабаров буолбуттара. Дьэрэ тустуубут салҕанар. Ахсаан билиҥҥи туругунан 0-0-га 33 күнэни Семеновка Семеновка биэрдилэр. Артур Семеновка. Уонна биллэн турар, саҥа ааттар, саҥа күннэр, саҥа тустууктар тахсан иһэллэр. Оччоҕуна эрэ дьэ сайдыы саҕахтара тахсыахтаах. Дьэ киһи сытырхайарынан нулга тобо эбэттэн киһэ улахан маннык хытыы киһини маны үөрдэр хапсыы өлбөн барсылаах хабыһыы бырахсыы хоох курдук онуттан билигин Тобарата ини диэн эрэнэбит. Онно Халбархай киисилэри оннуттан биһиги фанаттар бырахсыылары кэтэһэ була. Блин, атахсаан 0-0-га 0-1-гэ буолла. Явловскай Егорга биир баллы биэрдилэр. Бу киисигэнинтэн Сергей Николаев Россия үтүөлээх маастара уонна дьэ Святослав Семенов тахсыахтара. Ол кэнниттэн Дмитрий Ларинов Аял Болевскай санатын аһарабын. Бу 61 киллээх уолтары Көрө олороҕут, Дьокуускай куорат аһаҕас чемпионата буола турар. Валерий Петрович Кремячев сырдык кэриэһигэр анаммыт улахан түһүлгэни эһиги бэйэҕит трансляциятыгар уонна Маман каналыгар көрө олороҕут. Егор Захаров. Ол кэмҥэ Егор Захаров Николай Захаровы 5-1 ахсаанынан баһыйа тутан иһэр. Бастакы түһүмэх түмүктэннэ. Уолаттар тустууларыгар. Егор Явловскай. Бэлэмниэхтэрэ Явловскай болорор инигитигэр. Якутскай. Оны кинини секундааны сылдьар Владимир Кириллин. Элбэх өр сыллааҕы Хахалерин сүүмэрдэмэ хамаандабытын сүрүн тренеринэн үлэлээбитэ Владимир Николаевич. Оннук. Уонна ВКБ-ргэ көрсүүнү очкуонан кыайда Егор Захаров Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет студена. Бу Ыҥырыллаллар Явловскайтан Станислав Попов, Сунтаар, Алексей көрбүт курдук. Данилов, Оу, şu балгатаха Хотугулуу-Илиҥҥи кирдэ. университет Артур студена. Семенов Бэккэ көмүскэннэ буола. Бити сүдү кириман Туһаммата. Рано Явловскай илиитин тутан баран. Айхан Антонов Ньурба, Илиитин баайан туора хааман дьэ Антуан Харлампьев, Амма балаһынньала киллэртии сырытта. Так, аны билин оттон 30 сүгүндэне маны балаһынньаатан Явловскайга аахтарыахтаахтар. Бүтэһик бу икки хапсыһыылар биһини битир хадара туох осу баран эрэллэр да. 0-0 дии кудутта. 0-0 сэрэти индиэби курдук. Онон дьэтте буолаттар. Ари Аһаҕас соҕустук оо хонугу туох туох дьиэм буолла тахсыбын наада Дэрэ 30 секүндэни билин Явловскайга аахтарыахтара 30 секүндэ мүнүүтэ аҥара аастаҕына Семеневкэ туох да буолбатаҕына биир баалын биэриэхтээхтэр. Оннук. Явловскай билин үлэлээн наада. Тоҕоттор иккиэн быһыылара таһалара майгыннаһар. Онтон тэбис тэҥҥэ тустаах дьаллар. Онно киһи олох мээнэ тураллар диэбэтэ. Активно оҕус киси бар. Хамсаналлар, көрдүүллэр, тутуһаллар. Уопсай алтыан биккилэҕэ Махан Александр саатын аһарбытын курдук уҥуһэтэ бөҕөс бүгүн күн күн көрсүө. Оннуттан киэһэ сэттэ чаастан финальнай хапсыһыыларбыт буолуохтара. Аакы биргэ кыһыл унта тустар Артур Семенов диэн Сунтаар. Ок, атаха киирэр Артур Семенов тохтоо. Атаха осенен хаста да боруобалаан көрдө. Те уҥатаҕар киирэр эбит ойон. Егор Яволовский дэ билигин үлэлиэн наада. Мүнүүтэ хаалла киниэхэ мүнүүтэ курдук. Адара хамсаныы буолар ола били. Ким эрэ икки бааллылар ола. Киттен билдэрэ. Выкоберге Станислав Попов, Султан Алексей Данилов университет бөҕөстөр көрсүөлэригэр кыһыл тустар бөҕөскө сэрэтии бэрилиннэ активность отут сөкүүндэлээх. Бүлүү баайын үллүү хатыр. Егор Явловскай тохтоһоох. Нөрө 20 сөкүндэ хаалла. Билинтон Сэмэнэп көмүскэнэр эрэ аакка барыахтаах. Уоссай тустуу хаамыытынан 10 секунда, 10 секунда диэн буолла. Дьэ Явловскай билин туох паарынан тоҕута 5 секунда хаалла. Түөт. Ох, тохтааны хамсаныыны таххыбата. Онтон көрөбүт курдук ахсаан биибигэ. Дьэ, туох чеккөһөй хайдах тустууну көрдүбүтүй, Саша? Атын мантан киһэ маннык тустууну аҕыйахта көрөрбүт буоллар баҕа санаалаахпыт аһаҕас соҕустук дьону үөрдэр тустууну ахтыбыт дьон Оннук Павел. Бырахсыыны, тыҥааһынаах киирсиилэри көрүөхпүтүн баҕарабыт биһиэмиэ. Дьэ били онтон биһини бүтэр кыһыл муннуктаан тахсыаҕа паралимпийскай оонньуулар паралимпийскай буолла да сурдолимпийскай оонньуулар кыайыылаахтара онтон Россия чемпиона Аан дойду чемпиона оннук Сергей Николаев доруобуйанан хааччахтанар спортсменнар истэригэр кини оттон кулгааҕынан истибэт буолар инбэлиит ол оттон бу манна бу хааччахтаммыт спортсменнар маладьыастар бу доруобай уолаттары кэлэн бииргэ силэлэр даҕаны оннуттан күрэхтэһиини көтүппэттэр эбэтэ Василий Стрекаловскай даҕаны атыттар даҕаны Валерий Чемпосов даҕаны кэлэннэр үрдээн уолаттарга утарсыы оҥорооччулар. Оннук. Эрэ киси салҕанар. Оттон бу ким биһиги ааттаах-суоллаах спортсмеммыт Сергей Николаев өссө даҕаны биир сыл барарга быһаарыммыт палаатыбыт тохтуу дьуута дии. Оннуттан уолтары эрчиллиигэ Эрчийэ сылдьыбыта, билигин буоллар тобу көрбүт курдук хос төннөн кэлэн туста сылдьар. Аны оттон Сергей эмиэ дэгиттэр оҕус туох тустуук кини Греко-Римскайга эмиэ таһарылаахтык тустааччы, онуттан көҥүл тустууга эмиэ. Оннук. Сергей Николаев били бастаан бастыыр сыллары манна улахан күрэхтэһии буолбута. Онно Байаара Нарын Баатырын кэлэн тустубутай аан дойду призера. Оны кини бастык урукка кесибиттэрэ бу Сергей Николаев. Улахан торсы оҥорбут онно. Онно бастыгын көрбүтүм мин бу Сергей Николаевы. Онон тулаататтан бу Сергей Николаев бу Саха сиригэр була күрэхтэһиилэри көтүппэт. Торто баайлаах уоттук улахан торсу оҥорор куруук. Василий Стрекаловскай онтон сурдолимпийскай чемпион. Биһиги ааттаах суоллаах спортсмеммит эмиэ билин. Кисе сылдьар онно тэһэттэн түт күлэ таҕыстым диэн биллэрбитэ. Көстөн иһэ хайдах буолара алгыы. Ааспыт сыгылга баасыто кини олох бэккэ тустуута таһарлаатыга. Бу сурдолимпийскайдар сурдолимпийскай спортсменнары кытта Василий Стручков Абый Бааска норуот таптаан ааттыырынан кини күүскэ үлэлэһэ Элбэх киһини дьарыктаан, элбэх маастар иитэн таһааран онтон олох күүстээх үлэлэри салгыы ыыталлар. Киирсии салҕанар, ахсаан 0-1-гэ Семенов билигин тоти Святославка баал биэрдилэр. Көҕө тустар диэн. Кис периодка хайда буоларын көрүөхпүт. Сергей Николаев олох кыдьык киһи. Уонча былы маны. Дьэ, олох. Олох. Семенов атаха киирдэ. Дьэрэ. Оо, көтөҕөн таараан буолла. Онно Бириэмэ. Бириэмэ кэнтэн диэн буолла. Бириэмэ ровно тыһаабытай. Кыл мүччү. Тиийбэтэ. Бириэмэ кэнниттэн оҥоһулунна. Бэлэмнээхтэрэ Дмитрий Илларионов, Хотугу федеральный университет Аял Хмельницкэй Олимпийскай солбуйсуцата. Дэрэ. Тустуктар киирдилэр. Бу. Ровно бириэмэ бүтээтин кытта. Түөн бака жөрдө. Ок, эмиэ атахха киирдэ сразу. Дөрө манна кибалы биэрдилэр. Сергей Николаевич пистолетин обаһын оҥорон көрдө. Ата ти бу ким Святослав Семенов бастакы период атын хитери олботаан онкотун иккис түһүмэх саҕаламмыта сразу мантан хаҕалаабыппыт этэ диэн оҥордо. Онтон ахсааммыт 5 нолга буола түстэ. Тобуталаһыахтар гамияттан күрэхтэһиилэри сотору эмиэ номнуо хаҕаланар буолуохтаах. Ол бэлэмнэнии чэрчитинэн уолаттар бу куорат чемпионатыгар кытта сылдьар буолуохтарын сөп эбит. Ну-ка. Эрэ Семенов эмиэ атахха киирдэ, эриллэн эрэллэр. Святослав Семенов атахха киирэн билигин эмиэ утарсааччыны ыарахан баһыйа тутан турар. Туманта кини сүүрэ баһын. Окка да. Сүстуктата энтигдан кристаллати. Аа, миэхэ эмиэ ровно оннук курдук санаатым. Бытта, холлота эмиэнник тылы хуохтар эмиэ кинилэр истибэттэр улиһаттан. Олорунтан онну улаханнык претензиялаабата. Туох. Дьөрө. Оук, олох үчүгэй. Тилэхтээтэ. Тилэхтээн баалылла онотон 11 нолга болду. Святослав Семенов эмиэтин баҕар Калининград уолу буолуо диэн эмиэ Сунтаар булла даҕаны Калининград курдук ханаан эрэ эбит. Түөрт уол уосанан Калининградка үөрэнэн бүппүттэр эбит. Биир уолларын бүгүн хаттан тоҕуска көрөппүт. Үс Сунтаар уола, уонна биир Ньурба. Мүмүтэ хаалла тоҕус нолга, төбүлүү манна Сэмэнэп. Аҕа кэбиэрги бүтэйбитэ барда ахсаан 09-ка Святослав Семенов баһылык. Дьэрэ Сергей Николаев ханна халқы тустарын көрөххө. Манна Искирээбин Сергей диэн уол Шөббааты тустан сүрэйи. Билеме Сурдолимпийскай көрүҥҥэ бэһэнтигилаа бүтэ алла дьуо. Шөббааты хан испитэ. Бу. 11 саанан. Ыраас кылбар кыайан этистэ. Эһиги Святослав Семенов. Святослав Семенов Сунтаар. Ырылалар Дмитрий Илларионов, Хотугулуу федеральный университет, Аял Бүлүүскэй, Олимпийский солбуйсуччута, спорт маастара кандидат, Дьэ билигин оттон салгыы баран иһэбит. Кыһыл муннуктан Дмитрий Илларионов СВФУ уонна кини утары Олимпийскай эрэллэр училищетыттан Айаал Белолюбскай, Айаал Белолюбскай былырыыттан эдэрдэргэ Россия үһүс миэстэлээх буолар. Оннуттан кини бары билэргит буолуо. Кини айбыт аҕата буолар. Дыгын оонньуутун сэттэ төгүллээх кыайыылааҕа Уйбаан Белолюбскай. Оннук. Дьэрэ, эт-хаан өттүнэн олус сайдыылаах Айаал Белолюбскай таҕыста. Бу барахсарын сөбүлүүр, олох үчүгдүк тустааччы. Барыта кини киирситэ олох ыһыылаах-хаһыылаах, эрбии биирин курдук тэбис тэҥҥэ барахсыылардаах киирсигэ Бу кыайыылаахтык хааччы. Өттүктээбитэ баар буолааччы да? Оттон бу Дмитрий Илларионов туһунан тугу этиҥ этэй Дьулустаан? Бу чэһин этэххэ хаҥарды истэ дьон буолу. Хаҥарды көрөбүн. То маннык эрчиллэ сылдьар уолтар элбэхтэр. Онто биир эмитэ уолун биир бу маннык элбэх халыыптан тахан кэлэтээх була. Оннук. Дмитрий Илларионовтан биһи Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет устудьуонун көрө олоробут. Тоҕо сылдьан эмиэ күүскэ тустуу буолуохтаах. Мантан инньэттэн үчүгэйдик утумнаахтык эрчилиннэҕинэ бу олох көҥүл тустуунан эрэ олордо. Билиҥҥи тустууга уопсайынан олох көҥүл тустуунан олоруохха наада. Оннук наһаа. Удьуон тураттааннар онно тустууну аһыныаххын наада. Бу тустуунан олох туоххун барытын 100% бэйэҕин урдаххына биллэр улахан ситиһиини иһилиэххэ. Ол кэмҥэ диэн көбөргө Айхан Антонов утарсааччыдан эрэлээхтик кыайан. Айал икки баал уһурунна, кэнниэ тахсан. Бу Айал Бүлүүскэй стилин хардара ардыгар Егор Пономарев көмөгүнэ Бүтэһигэ диэри тустар оннуттан. Арый даҕаны утарсааччылартан физиканан физикатынан баһыйтылар дии. Бу түөрт нолго буола оҕуста бүттүөҥҥэ. Эти тугун накаатын эргитиитин үчүгэй баата оҕордо хаддар ылбап буолла уолаах диэбиппэр олох оҕордоһон туран туох баарынан Бу айаал оннуттан били буутун бу былчыннарын көрдөххө модьу-баайы Сиһэ, сүнньэ, арыы кытаанах курдук утарылаһааччытыта. Ахсаан ол төккө Айаал Бүлүүскэй хапсыһыыны иилээн-саҕалаан кыайан иһэр. Анараа көбүөргөттөн Антуан Харлампьев уонна Айхан Антонов киирсилэригэр ахсаан Илларионов атахха киирдэ. Онуттан блин. Оо, там истэ. Үчүгэй баатык атахха умсан киирэн Айаал көмүскэннэ. Дмитрий Төме ылырынып куһаны отут кисээдэрде. Айхан Антонов, Ньурба. Ыҥырыллаллар Владимир Юмшанов, Техас университета, Христофор Потапов, Верханскай, Россия Бастыы түмэх түмүктэннэ ахсаан түөрт нолга. Айал Бүлүүскэ туһата. Классическай тустууга оҕолору дьарыктыыр. Тустуу залыгар гинекологическай тустууга Тириэньэрдэрин Христофор Потапов, бэлэмниэхтэрэ Ньургустан Иванов, Уйгулаан Протодьяконов. Бу хапсыы кэнниттэн төнтө. Ньургун Терентьев, Дьулустан Федотов, ол кэнниттэн Иван Максимов, Федор Постиков. Оннуттан эрэ аҕыс күстээх бөҕөс хаалар. Алтуон бикилэ. Сотору кэминэн ыарахан ыйаһыннаах уолтар бу тэмэ тахсыахтара 79 Онон таһынан 92 105 киллээх уолтар олору биһи эмиэ хаатырдаан эһиэхэ көрдөрө сатыахпыт. Ок, Дмитрий мантан дьэ бырахсар. Ким Айаал Бүлүүскэ. Бистэлиэккэ барар буолла били. Оннук буолара буолуо. Итинчэ бадык бырахсааччы. Элбэх Кавказ омук уолун бырааттаабыта. Мантан бу захваттан лампочканы үчүдүк оҥорор. Айаал. Бу. Ол. Захватары босхолорун халайы. Дмитрий Ларионовтан куһаҕан отук утарылаһа сылдьар. Аа, сүдү туста сылдьар ол. Сааһын өссө баҕар балыс буолуон сөп дьэ. Бу уолтан мантан өйдөөн хааллахпыт. Аныска уже кисэригэр өйдүү пыл. Оннук. Там бу сылы быһа күрэхтэһии буолбатах буолан да. Аа. Э, орох уолаттар. Сорох оҕолор улаатан хаалбыттар. Оннук. Аҕа көбүөргэ Дмитрий Илларионов университет, Айаал Өлүскэй Олимпийскай солбук училищета ахсаан 0-4 Дмитрий Илларионов Все тустаһыдыр. Кини тренерин отто Егор Старцин эбит. Опыттаах тренер. Все бардык маны секундан олорор де. Ыгытаан хаһатаан. Ок. Неремети. Атаха киитилен баарар. Аҕа көбүөргэ бүтэйбитэ барда. Мүнтүнэ кыйба хаалла. Бу. Еще бадык аял түбэһиннэрэн те атаха киирдэ. Кебала сурунна. Ох, саныбы. Хана утары атактан түт. Ох, кебаланлары болу билим манна. Икки ба. Аял бүлүсөйгө. Чүй. Сан алтын олга Кырыһыбай хамсын хамнылар буоллар. Немецер ылырыны бите атактада хаджан. Коппаккаран новорот утурда тустаататай. Оны тустаатаан текке баалын берен кебисти. Ыган тустар олойт бу. Ылырын өптен. Дмитрий. Өссө кыва. Аял бүлүсеге оннаттан свисток тыһаата. Бириэмэ бүттэ. Ахсаан аҕыс нолга. Ырас кэнтистэ. Аял Бүлүскэ. Тобу Дмитрий Лоринов Азия оҕолорун кыйылаах эбит. Улахан уол эбит дигинэ. Ата улаах. Азия оҕолорун кыйылаах диэн Тоҕолор түргэн маадык улааталлар, иннинэн киһи дэбэккэ хаалар. Дьэрэ, билин, көбүргэ мэнчирэһинэн хапсыы булуга. Ол курдук тахсыахтара. Ньургун Терентьев, Дьулустан Федотов. Дьэ, Ньургун Терентьевы көрүөххэ, бу Ньургун Терентьев улахан хапсаадьыт, оҕолорго Таманчааран ыларын кыайыылааҕа, Үөһээ Бүлүүттэн төрүттээх. Кини төрөппүт аҕата Егор Терентьев, эмиэ оттон улахан хапсаадьыт буолар Ньургун Чукурову иҥкайтылыһы дьү киһи төрөппүт аҕата. Онтон көрөхпүт билин. Онтон Дьулустаан Федотов эмиэ кэлиҥҥи сылларга икки топ топ буллай. Топ Дальний Востокка Аха Хелен Сүмэрдем хамаандатын биир биэсэти килиэҕэ лидерэ. Табаха батанар буола буолар. Россия чемпионын кыттыылааҕа. Күскэ тустаа дьоруол. Терентьеви хадара атын элбэх киһи майгынатар буолта Виктор Лебедев хадара манныктан омос көрдөхө бытта. Эмискэ көрөн лаха магыныр. Эмискэ көрөн лаха маннык. Мин эмиэ манна бу күрэхтэһиигэ буолар омун маннык ыраахтан зал нөҥүө өттүттэн көбүппэххэ хана Виктор Николаевич көрбүт эбит кыратык маннык Дьик гынан ылын дьик гынан ылбытым. Магыныра. Тақапсайга бу ол виртуоз плади. Ньургун Терентьев. Үөһээ Бүлүү хамаандатын оҕолорго Манчаарын чемпиона болар. Улахан дьоҥҥоттон таххан баран бу улаханнык хапсайдаабакка дьар. Оскуоланы бүтэрэн баран бу көҥүл тустуунан тустубут киһийэн анаан-минээн көҥүл тустууну кэлэн дьартаан дьар. Оонньуу улахан тустубатах уол, хапсайдаабыт эрэ уол, онно бу көҥүл тустууга мин көрөрбөр. Айыы оскуолата тиийбэт, ол эрэн кини бу айылҕатынан тустар. Тэбис-тэҥэ тустаа дэрди. Онотун уже номнуо Федотовка 30 секундын аахтара маһдыр эбит. Оннук. Оны тарый халын кудукту. Бастакы баалы хорунна Терентьев. Күскүн настройкалаан таххыбыт ха? Дьулустаан Федотовы кытта тэҥҥэ тустаайдар. Та билигин даҕаны өссө да 4 мүнүүтэ бар. 4 мүнүүтэ туох буолара биллибэт. Дьулустаан Федотов ылырын Дальний Востокка эмиэ ол шүйдүк тустубута. Андрей Гатаулинын кыйбытай. Братья уолу. Дальний Востокка. ВКБ-гэ ыраас киэстистэ Арастис маастара Христофор Потапов, Верханскай. Ыҥырыллаллар Ньургустан Иванов. Чөрүччэтэ физкультура уонна спорт студена. Так, 10 секунда хаалла, бастакы түһүөх бүтэрэ. Терентьев олох тугу доҕотторбот, тугу доҕотторбот. Баттаҕын прическата эн бу. Виктор Николаевичка Магнера. Бэлэмнэниэхтэрэ 92 киилэ буолтар. Александр Холодов, Дьулусхан Федотовоттон көрүүгү Константин Капронов Арылыһдьар. Арылыһдьар. Буолта армия бигэ улус булаутар диэн баар. Капронов оттон кэлин эмиэттэн таһарлаах баат тутаһдьар. Всероссийскай турнирдарга буоллун, атын күрэхтэһиилэргэ мен пьедесталтан түспэт диэхэ. Муннука. Былырыын, оттон ким көҕүлээһининэн дии, Петр Петрович Юмшанов көҕүлээһининэн Константин Власов им буоланнар бу Капрунов Африка баран эчиллэн кэлбиттэрэ. Оннуттан Африка дойдутун уолаттарын кытта тэҥҥэ тэҥҥэ буолуо да биһиннэр оттон баһыйаллар ба биһиннэрэ кинилэргэ көмөлөстүллэр дьэм буолара буолуо оннуттан эмиэ бэйэлэрэ туспа атын дойдуну хири дойдуну көрөннөр Эттерин хааннарынан билэн Эттерин хааннарынан билэн кэллэхтэрий хайдах? Африка. Шөй бааллая. Таһлаах дойдуга. Онотон африканецтар бакы туһунлар ди бааса чемпионат мира. Бытта. О, кода. Олус үчүгэй кита. Илиитин үһэ баран. Дere маннатан партига хадылыын көрөхейин. Так манна туох болар да? Энник куотан тахсаһаҥҥа партерга турараллар дуу, хайыыллар дуу? Стойка олор ол. Или коппатай, били киһитэ хайыры онно көмүскэнэн таххан барда. Асан бир иккиге. Асан бир икки болла. Терентьев да тугу гынар эбит. Тобу элбэх паай киһи бу спорт фанаттар этэллэр бу хапсаачы туолтар туһуннары канадайан оттон бу хапсаачы туол бу тустаат эдде олора. Онно хотору көмөнөттөн хапсаай чалха сулуха Александр Хлыевы көрөппүт манна көбөргө. Тоҕуон икки килоға тахсан. Саха арена кыйлаға була жүлдө хастадаҕына. Кинини де көрөппүт. Ото бу уолта кыдьык орда тертен көҥүл тустуунан дьарыктаммыттара буоллар. Үчүгэй баҕа буоллахтара ити. Владислав Левчиков Онон атын күүстээх уолтар. Мэхэнэ хата пара кистер кыахтаах уолтар да буолла. Школалаахтара буоллар. Дэ балтара мүнүүтэни кыайбат хаалла. Ньургун Терентьев билигин үлэлиэн наада. Үөһээ Бүлүү улууһуттан урут оттон Айаал Анисимов уонна атын биирдиилээн үчүгэй уолтар тахха тураллар этэ иһимир көҥүл тустууга. Бу кэнники кэмҥэ оттон арый то хапсаҕайга баран хаалла Үөһээ Бүлүү чэйин этэх. Хапсаҕай оттон номер один билин Үөһээ Бүлүү улла хапсаҕайга. Сабарах тиэрэ барах. Хайдыка хоох. Онон билин. О, атахха бака киирдэ дии бу. Олох үчүгэй киирдэ. Түөртүн секунда хаалла манна балаһыанньа уустуурда. Манта баалын ылыан наада. Дьулусхан Федотовка Алар болла баалы. Кэнниэр олордо, билин икки баалы биэрэллэрэ боло. Төбөтүн манна билин хостоон наада. Төбөтүн хостоото даҕаны икки баалы ылар. Бу, икки баал. Бүгүн Терентьевка. Тохто мөккөр хоох. Дьэрэ Дьулусхан аны билин оттон Ок. Кини таҕыста үсүскэ буолла да. Үсүскэ буолла, дьэрэ манна хайаан даҕаны накаас барыан наада. Оо, ордо дьэ. Оо, оҥордо. Дьэттэн ити. Опыт ата опыт болатта. Опыт класс диэн. Ого манда Ньугун Терентьев чугаһаан эрэр эбит, а? Ньугун Терентьев, а, үчүгэй хамсанар көтөрдө. Онтон бу күрэхтэһиини кини манна эмиэ бу күрэхтэһиигэ галаш. Оо, коносы кыттар иликпин диэтэ. Время. Үс биэс санан Рустан Федотов кыайда. Дьэ билигин оттон Иван Максимов Чурапчы уонна Федор Постников тахсыахтара иккиэн оттон чифкис буолаллар онтон Бикка бүттэрэ бу Федоровка таххарбыла. Чурапчытааҕы региональнай спорт киинин. Постников утарсааччыта суох. Иван Максимов Федор Постников утарылааччы кэлбэтэҕинэ кыайыыны ситиһэр. Федор Постников 79 килилэр бөҕөстөргө ыҥырыллаллар. А көбүөргэ түөрт иһин киирэр көрсүүлэргэ Алексей Захаров, Чурапчы физкультурного студена, Денис Максимов Сунтаар, бэлэмниэхтэрэ Россия спортумааса Тимур Николаев, Стив Попов. Алексей Захаров, Денис Максимов Сунтаар. Дьэ, Федор Постников утарсааччыта тахсыбатаҕынан Иван Максимов тахсыбатаҕынан быһыы кыайыыны ситистэ. Оннуттан финал түөрт гыммыт биирэр таҕыста. Дьэ, билиһиннибитигэр, биһиннибитигэр 79 киллээх бөҕөстөр Дьэ. таҕыстылар. Дьэрэ киси саҕаланар. Бу 79 киллээх. Алексей Захаров Кыһыл мунуктан Николай Тарскай чемпиона. Уонна Денис Максимов ото бу Калининградка үөрэммит уол, Сунтаар уола. Көрөппү хадда киси олорун иккен бу Алексей Захаров оттон 1997 сыллаах төрөкөй плана Денис Максимов 99 сыллаах 99 сыллаах күн сирин көбүт ол болар. Көрөппүт Алексей Захаров оттон Николай Тарский бириһин Чурапчыга тыллыбыт бириһин чемпиона болар. Ыйааһын улахан курдук эбит Тортун көрдөххө Денис Максимов оттон аңарды Бу үөрэҕин бүтэрэн кэлэн эмиэ билигин мантан тустан саҕалыа. Билин аайы ити бу Вадим Семенов кытта кэпсэтэ сырыттым. Көҥүл тустууга Саха Республикатын штабын эмиэ үлэһитэ. Онно ыччаттары улахан дьоннору эрчийэр киһи начальник буолар. Онно кини этте бу кырдьык Хунтаар уолаттара үчүгэй баҕатык кэллэ Кирилл Павлов, Онтуб Эдуард Максимов эмиэ тыас таһаарайын эттэ. Олох үчүгэй хамсаныылаах Павел кэлбит Эдуард Максимов диэбитэ баһыттан тоҕус килэҕэ. Онто көрөхпүт. Лехада кисэрин. Тэҥ хоос киси буолара буолуо. Огомонтон Алексей Захаров бу спорт фанаттары билэллэринэн кини элбэхтик айы хоту сылдьар киһи буолла. Саха сиригэр. Оо, ханнара көбүгэ дьэ. Үчүгэй быраҕыы буолла. Быраҕыы быраҕыыны көрдөрдө. Ньукустан Иванов. Толто сүрдээх үчүгэй быраҕыынан түөрт баал сүүрдэ Ньургустан Иванов. Алексей Захаров оттон Чурапчы ытыллыбыт Тарскай этэ да, 16 сыллаах сыспаппатына. Дойдутугар эмиэ. Иккис место утарба онно. Константин Власовка кайтардаев финалга. Полуфиналга Виктор Степанова кайбыта. Нэ, сэбиһи мин хадар эме ол Мин эме ол кисите. Ол кыйытынан ханан хаалбыппын. Ол ол туох киси. Ханан кил. Оннук эбит. Александр Халаев Таатта. Ок. Анара көрүгө. Маастара Николай Борисов. Анысы кисин көдөрөпүтэ. Александр Халаевы. Михасытын университета. Бэлэмниэхтэрэ Софрон Софронов, Арсений Николаев. Александр Халаев анысы кисин көдөрөппүт биһиблиэн тобу Захаров Максимов кисилерин. Түмүктэн кэбиэхэй. Билиҥҥи туругунан биир нолга Алексей Захаров хапсыһыыны кыайан иһэр. Эдуард Максимов тэбилигин сөпкө хамсанан, Денис Максимов сөпкө хамсанан, бу атахха шөбат киирэр. Киитин куоттаран кэбистэ. Бу хапсыы кэнниттэн Тимур Николаев, Стив Попов киисэхтэрэ. Бу мен тиринэ киисиэ хапсыы ола. Бастакы период бүттэ. Харап туһатыгар. Алексей Захаров. Петр Захаров, Алексей Захаров. Диги төрөбүттэр дуу хайдах дуу хайдар тас көрүннэринэн тыбыылара таһаларынан аны майгыннаалар отон баҕар сыһырбыт буолуо. Егор Пономарев. Егор иэнигитигэр Егор Пономарев буттан иһин биир бу үлэтин хаалларын көспөт төһө киһи буоллар мир уолтарга балайдыыр, уолтарга ыалдьар. Оу, чо батыгы теккерен иһэн куоттарын кэбистэ. Тэбиттэн хапсыы бара турар дии. Били манна судьялар араха тутугунэни Алексей Захаровка берилер ол. Тура кэмне. Ол өтө Хахарап көбүөр ортото сылдьар, онуттан. Такинери били яхан улахан болан көбүөр ортото турар булла дии. Иккис өссө сэрэтиини оттон кимиэхэ үөрэтэрин баараллар. Денис Максимовын иһин хамсыга диyor. Алексей Захаров кэллэ да. Ох, Максимовка биэрдилэр. Максимовка биэрбиттэр да. Дьэрэ. Дьэ Максимовка ыарахан хата хананя туох турда да. Оҕус курдук киһи Алексей Захаров олох. 30 секунда ааста. Биба. Алексей Захаровка. Ахсаан кинолга oldu. Кирилл Николаевич Захаров секунданылар отонна биһиэхэ манна иһилиннэ этэр Алеша киһин билин аһыллыаҕа ону көрөөр диир. Утары утары албас оҕуруохха наада диир. Колум шөдүк Денис. О, ката мана обратка ол обратка хоһоп. Алта бииргэ буолла. Ахсааммыт bir 2 балл. 4 балл, 4 балл еді. Сөп. Аны 3 диилер дуу. Хада бу манна буккуйахан буолан эрэр. Буккур бөтө буолла. Инна Денис Максимов кеме 2 балл. Онно тобулуут тохтообокко турар бу. Биремете бара турар. Тобулууга биреме барда. Тобулууга эдэр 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 уол олорор эбит. Бу көдөҕө табыраатка курдук этэ. Оннотон мүнүүтэ сүбэ күндэ баар тейе. Бириэмэ бара турар диэн ким да өйдөөн көрбөккө тураллар. Сыыра-халты сыаналаһан, сыыра-халты өйдөһөр диэхпит онон киирэн дьэ, баҕаста көрөргүтүгэр. Бу, сүбэ күннэ бар содан. Ахсан. Мүнүүтэ сүбэ билин 30 күннэ хаала. 30 30 күннэ хаалан турар тобулуга. Аны кимнэрден көбөтө то хайдах туу билин көрүөхпүт. Бу манна дигинен икки баа баа буохтаах Денис Максимов. Бу киһитин ыарахан балаһыня тутаһартай. Кырата икки баа. Беремөт мүнүүтэ сүбэ күндэ бар дигинен. Оны манна 30 күндэ ең хаалан турар. Оны 30 күнден бардай. Аа, дьэ буоллун. Оттон. То барар булла. Оу, дьэ, Захаров кэннэ таҕыста. Ото ахсааммыт алта икки буолла. Хахаров туһатыгар. Өссө иккини хорунна. Ахсаан аҕыс иккигэ. Хайдах эрэ. Эрэ Максимов барахсыан баҕарар үөһэттэн Аҕыс үскэ. Бириэмэни эмиэ хайаабатылар. Бара турда. Уонна Көрөгү ол телефоҥҥа олорор. Алексей Захаров, Чөрчө физкультурнай спорт студена. Ыҥырыллаллар Дьэрэ. Тимур Николаев. Захаров Алексей кыайан этистэ. Маастара Үөһээ Бүлүү. Улуу тренер Дмитрий Петрович Коркин норуоттар кина түһүлгэтин боруота призера. Стив Попов Чурапчы Чурапчытаа Ол кэмҥэ Александр Халаев 13 ахсаанынан кыайбыт утарсааччыда. Дьэрэ, 79 килоҕа А көбүөргэ билигин Вентилина киси болар, ото Тимур Николаев тахсар. Кини утары Стив Попов. Арсентий Николаев Уус Алдан. Киси саҕаланар. Тимур Николаев Стив Попов. Тобу Стив Попов эмэ Чүп банык таххан испитэ. Арсентий Николаев Уус Алдан. Кырыһабай барыгылар көрдөртүүр этэ. Ол кэнниттэн тон эмэ Россия чемпионаты кытта сылдьан улахан эчэйи ылбыта, илиитин тоһуппута дии. Ол кэнниттэн арыый тохтоон бу хос эргиллэн кэлэн киирсэ сылдьар. Тимур Николаев диэн биһиги биир табахха батынар туступпут буолар. Орто яһаҥҥа биир хаамайтан эмиэ. Киэн туттууппа. Оннук. Россия бэһис миэстэлээҕэ үрдүк аатын сүгэ сылдьыбыта. Полуфиналга туста сылдьыбыта Россия чемпионатыгар. Оннуттан Алан Гагаевы Мунатын күстээх уолтары кыйталаан. Сири көрсөн кыйтылыахтар. Билиэн хэттон төкө таҕыста буол Тимур урут хэттон килэ кисээччи. Онтон бэйэтэ киниме кыра рекордтаах ол курдук Дальний Востокка чаттар ортолоругар бастыыр. Онтон нэдиэлэ буоламмаан Дальний Востокка эр дьоннорго бастыыр. Онон Тимур Николаев икки нэдиэлэ биир нэдиэлэ устатыгар сэттэ хонук ранслааха икки Дальний Восток чемпиона дугааны сүкпүт. Ону кимдэн оннук хитэлик билин даана. Атахтаата. Кибалы сорунар. Тимур Николаев аҕата Илларион Николаев олох улахан фанат буолар күн тустууга. Батыһа дьон көрөр. Бэйэтэ үһэ бүлүтэн төрүтэ. Алибердов Олимпийка солбуоччута Ларион Андреев Хаҥалас. Ук. Буяһыҥҥа аҕыс Атына Стив Попов дьарыга хадар эһитэтэ хуоҕа. Көстөр диэ. Көстөр баһылаах аа тас көрүҥэр. Быһытыар таһатыар да көстөр аха. Сибиир баалы Тимур Николаев сурунар, Оксана Юснолга олду. Финаллар бүгүн бара яһанарга сэттэ чаастан буолуохтара. Онтон саха көрдөрөр иһитиннэрэр хампаанньата көрдөрүө. Тимур Николаев тобу кэнники сылларга Кэнчи уонаа сылга олох үчүгэй көрдөрүүнү көрдөрбүтэ. Кунаев бирииһигэр чемпионнаабыта атын улахан картинаны тиспитэ. Онтон оҕор даата кини соҕуруу Москваҕа күн тустуу оскуолатын ааспыт киһи Крылов салтатынан нарчиллэн. Онотон кыл мүччү Россия финала таха Арбак Садка хототото да. Арбак Садка 1-2 хоттобута бүтэһик сүббэһэ күн хабын кэннэ высокая партияга тутан турар баалын батахпылади. Оннук. Онотон онно холобур арай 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 диэххэ дии. Онотон туохтарбыт үһээҥҥэ ыйыларбыт ол күн кини диэки мичик кымыттара буола дьэбилиин буолбут. Онтон күүс-уох уверенность училетаха ылан да, эр санаатын ылан. Өссө Рапы буола эбитэ буолуо. Дьэ буолуо, онтон билин даҕаны өссө тустууга диэн биһи эрэнэбит, күүтэбит киниттэн. Онно. Олох улахан көҥүл тустуу оскуолатын ааспыт уол бу. Тимур Николаев, Стив Попов буоллар дэ, бэйэтэ Чурапчы уола. Эмиэ олус бырахсан тустла, бырахсан тустааччы бу Стив. Биир кыайбыттар Алексей Захаровы кытта полуфиналга киирсиэҕэ. Ол кэннэ, ол кэннэ там бу хапсыһыы кэннэ Заур Аллабердов диэн. Он Андрей, Ларион Андреев, Ларион Андреев суоҕунан сибээстээн Заур Аллабердов номнуо полуфиналга тахсан олорор. Бу бу хапсыһыы кэнниттэн Константин Власов, Григорий Барашков киирсиэхтэрэ. Анараа көбүргэ дэ Егор Пономарев таххан тустаах деревт. Тэбиһи бу Тимурдаах кэнниттэн көһөппүтэ. Онно Вальтер баһылаахта биирэ. Вальтер Григорьев диэн Горнай улууһун эмиэ биир эдэр тахсан иһэр уоллара буолар. Бу ааспыт нэдиэлэҕэ Вальтер да ким да мантан көстүбэт. Вальтер баалаах. Оны Вальтер Владимиров Вальтер Владимиров, аха, кини ааспыт нэдиэлэҕэ Владивосток куоракка үһүс миэстэ буолан турар. Тимур, оу, наһаа шутгатаха киирдэ Тимур, Тимур Николаев. Кибал сорунна, ахсаан хэттэн олга болла. Дөрө манна партияга кадүлүн көрөхейин. Кибалы. Бата болла. Кибал тоғыз нолга болла. Таптайар ду. Олох. Тутан бистэйи. Так, онно биһи билин туохха көһөрбүт эбитэ буоллар, бу көбүөргэ, бу көбүөргэ оннотун сеттон киллээхтэргэ Россия чемпиона норуттар иккиланан спорт маастара Егор Пономарев уонна Вальтер Владимиров диэн эдэрдэргэ эдэрдэргэ Дальний Восток Дальний Восток призера. Тонно кини Станислав Семеновев какой-то быдайы. Оннук. Станислав Свиновоев маны хеттоҕун киирэн боруобаламмыта буолуоттан үрдээх интэриэһинэй буолуота. Олорунтан ким старший тренер оттон Василий Нестеров эппитэ. Хынньанан надыйата тыыллан наада тоҕо диэн буҕаайах кэмиһигэр хаста күрэхтэһии элбэх паас оҥорон эмиэ хынньалаҥ наада буолуо киниэхэ. Дьэрэ Пономарев 1-0 эрэ ахсаанынан баһыйа тутан иһэр диэххэ наада. Тэҥ киирсии буола турар. Бүттэ. Константин Капрунов бүгүн секунданныыр. Кини эмиэ бүгүн тустубата. Эмиэтэн эмиэ сылдьар буолуохтаах. Вальтер Владимиров Гордола. Онтон эти А күбүөргэ Константин Власов Саха сирин хас төгүллээх чемпиона, кини утары Григорий Барашков Чурапчы. Григорий Барашков үрдээх дэгиттэр спортсмен. Кини ММА-ҕа да киирсэр, эмиэтэн Саха сирин биир тарбахха батанар эрэнэр буолбут охсуһуу көрүҥэр. Онтон бэйэтэ боксаҕа даҕа кыттааччы, бокса Аммаҕа ыытыллыбыт спортивнай оонньуулар кыттыылаахтара, онтон республика чемпионата эмиэ кыттааччы, аны билин тустууга кэлэн киирсэ сылдьар, хапсаайдан да киис ылааччы, онон оттон Егор Пономарев кэнниэ тахсан икки баал ылла. Ахсаан үс нольга буолла. Вальтер көрдөххө эмиэ даҕаны күүһүнэн баһыйтарбат курдук. Это хох Паула, хеттон килэ киһитэ оллаады Вальтер. Олохтооҕо диэ. Оннук, хеттон килэ гатта кини бу ыччат саһагар хеттон килэ тустуу пула Егор Пономарев ыччат саһагар бэһин бес килэ киристай. Бэһин бэһин бес килэ. Оннуттан ол тото оруотаайын сөп. Онгуманта Егор Пономарев Егор Пономарев киниэттэн улахан көбүөрү амтаһыйбыт киһи, улахан көбүөрү этинэн хаанынан билбит киһи кыайыылары саха сиригэр бэлэхтээбит киһи ол. Онтон норуот наһаа таптыыр этэ Егор Онно дьоло. Отон кини любимчик этэ ол. Тустуутун иһин таптыыр ба. Бэринилэҕин иһин. Барыта норуот хараҕа көстө дьаба. Ким хайдах бэринэ дары, ким хайдах бу көҥүл тустууга сыһыннаһара. Хотторор да түгэннэригэр холобур кини олох туох баарын биэрэн туран Кисач. Аныттан аны Егор Пономарёва кыайбыт тустуук халҕыы ыраатааччыта суох тоҕо диэн оттон Күүһүн барытын биэрэр. Бар күүһүн барытын улуу буолааччы. Пономарёв онно же курдук эмиэ эмиэ тиэхэйбитэ Михаил Иванов диэн Оннук биир международникпыт эмиэ кинини тустуут бөҕөстөр халҕыы уһааччылар оҕо эмиэ. Кыайдахтарына даҕаны бүтэн маан кыайаллар. Олох нэһиилэ суолунан такааччылар кыайан бараннар. Бес нурга. Табыһы Дere Вальтер, Вальтер хона. Кэнни таҕыста. Үрдэ сүрдүк. Холобур ити утарыта маннык тутаха тутаһаҥҥа Егор бээтин балыыһа тэйэбит да. Онно дьэ хандаҕара туруллан. Тон биһи полуфиналы көрө хопула хатры. Петр Павлов, Егор Пономарев. Дэ, урукку 61 киле лидера, онно билиҥҥи 61 киле лидера. Да киселлер эбит. Ол дирene киси болуо дэ. Томана Вальтер кыттар хана ханата курдук. Күскө үллән, киһитine кэрдем ба. Би балылла. Егор Пономарев урукку хамсынлара балар ол. Дие. Шөп бай көрөргө. Онутан Егор тустар хылларгар күрәччи кайынта хире олох бүпү полачы дии. Бата жүккү баран. Күөх онтон мантан жүккү барыла. Олох абыта кислere көдүрәч. Бу, өссө 2 балл, 4 балл бар. 4 баллы бердилер, онон ахсан 12 болла. Аҕыс иккиэ буолла Аҕыс иккиэ буолла. Ол кэмҥэ төнө А күбэргэ Константин Власов 2-0 ахсаанынан Григорий Барашковы кыайан иһэр. Биир сыл Егор күрэхтэһиигэ барытыгар бэс миэстэ буолбутай. Иван Ярыгиҥҥа, Медведька, уонна хас ара күрэхтэһиини аататлаабыта. Күрэхтибит Яшар Дугуга барытыгар бэс миэстэ буолбута. Полуфиналга тахха-тахха кыайтара турар. Онтон манна Россия чемпионатыгар полуфиналга дьэ Муршит Муталимовы кыайан. Ол иннинэ үстэ полуфиналга киниэхэ Муршикка кыайтабыт. Онно манна саха сирэ кэлэн кыайан. Ол кэнниттэн Муршикка где да кыайтабатай. Петр Павлов, Усалдан Дмитрий Медиасовни СССР турнирын бронза призера Егор Захаров Хотугулуу федеральный университет. Бэлэмниэхтэрэ Алексей Данилов университет, Айхан Антонов Ньурба. Дьэ билин интэриэһинэй киси булар ол курдук. Оннук. Егор Захаров, Петр Павлов. Дыра, Егор Захаров. Петр Павлов кыһыл муннук, Уус Алдан. Уна Егор Захаров Хотугулуу-Илиҥҥи федеральный университет уола киирэннэрде хапсыһан эрэллэр. Көрөхпү билин ханда киси оларын. Бу Захаров Таатта дии. Таатта. Манчаары оонньууларын хапсаайга кыайыылааҕа буолар. Бүтэһик Манчаары Үөһээ Бүлүүгэ Үрдээх туспа эмиэ албастардаах бөҕөс. Манна Коркиҥҥа биир сыл Чермен Валевканан тустуутай өйдүүн. Евгений Жербаев кыайаан олох тустан бастаабыта. Онно Чермен Валев онтон кимин диэри быйылгы Россия чемпиона буолар. Кини 70 килоҕа торсааччыларын Давид Баевы кыайаан, онтон аан дойду түһүлгэтигэр тиийэн манна гиргиргэ тустуһайдан эчэйии ылан квартираттан туораан хаалбыта. Ол уолу кытта бу Егор Захаров Коркиҥҥа манныгы эргииргэ олох түбүсэҥ түт-түккэ түт бэскэ дыгыйбыта чэрмэн. Бүтүн күннэргэ хамсаныы оҥорон кыйбыт. Онон дьэ Егор Захаровы хайдар ол кэнниттэн наар кэтэһэбин. Кисэн кэбиһэн сөп диэммин. Блин, көрөкпү хайдах булар. Уна Егор Захаров Казахстаҥҥа улахан күрэхтэһии оҕолорго ыччаттарга ыытыллар дии оҕолорго. Онно төрдүнтэн тахха киһиттэн бастаан турда. Эбиллэр сааһа кэллэ. Уол тустар бириэмэтэ кэллэ. Петр Павлов 61 киһитэ. Бу, наһаа үчүгдүк Егор Захаров атахха киирэн икки балылла. Ахсаанын ол иккигэ бэйэн туһатар. Бу өссө нагат. Оу, аахпатылар. Икки нолга. Бу Захаров чоба тустан тохтон халачыбын. Тохтомон надо. Эбэн ылаллар 6-11 килэ болстер. Айсен Дьэрэ. А көбүөргөттөн финал финал чеппере. Тобиһи марын алтын биддere көтөрбүппүт. Энең адамын билим бу хәтта оннары көтөрөк. Михаил Михаил Иванов Олимпийка солбук училищета эдэрдэргэ Россия үрүҥ көмүс призер. Айсен Винокуров Михаил Иванов 6-11 киилэлээх доктор. Бу кэнниттэн оттон кимнээх такым тустулар эбитий буолаххытына Алексей Данилов уонна Айхан Антонов киирсэтэ. Ок, Петр Павлов икки балл сурунна. Оксана тэннээтэ? Оксана икки буолла. Сүнньүн эриэн баҕара Петр Павлов. Биһи кэпсии олоруохпут. Анара көбүөр А көбүөр туохтарын? Оу! Хоно. Бу. Икки балл. Икки баллын хорунна олох. Туугутта, сис туугутта почти. Ити улахан это туох булла дии. Еще еще счет была, чувство вот это А, эти холовых футболга этелерин курдук в раздевалку диye курдук Оннук аа. Дечилер Петр Павлов. Петр Павлов манна биир сыл Роман Евдерев бириһигэр манна гиргиргэ Магомедов Судрисовтан тустубуттарын өйдүүбүн. Бастакы эргиргэ. Аҕыс аҕыска да аҕыс алтаҕа да кыл мүччү көттө Магомед Расул Идрисовка. Ол киһиттэн дьэ тэбинэн Петр Павлов тахханы. Тон аныскы күрэхтэһиитэр Виктор Садинета туһундар быһаатаханна эмиэ мана триумфка киирди келет бес балга баран түһэрбитин өйдүүбүн отон ол хапсыытан хотторон хотторбута гынан отон онно дьэ киэҥ эйгэҕэ Петр Павлов диэн Петр Павлов диэн дьон хаҥарар буолбута. Оннук. Ахсаан түтүккиэ Егор Захаров икки балынан чорбойон иһэр. Эт хаанатын ылан көрдөхө бу Егор баһайар курдук дии. Бу Роман Петя Павлов Бросковой кини хамсанылаах, техничнай. Онтон тустуута да элбэх була. Кэнниги сылларга Россия чемпионатын көтүппэккэ сылдьар, улахан түһүлгэлэргэ ханна саха сирин сборная бардаан онно барытыгар бассан көртөһө сылдьар. Быйыл ааспыт Россия чемпионатыгар маннык киргиргэ Федор Болтуевка хотторуу хомолтун билбиппит. Иван Ерегин бириһигэр Ефим Кормильцевка да? Онтон Россия бэһис миэстэ буола сылдьыбыта Петя Павлов. Россия улахан дьоҥо бэсиһэ киирэрдэн улахан дьыала буолла. Улахан ситиһии. Онно үһүс миэстэни киирсиигэ олох кыл мүччү кыайтарбыта дии. Эдуард Григорьев кытта кэн бэс миэстэ буолбуттара биһал. Алтон бикилэ. Аннара көбөргө Винокуров уонна Иванов киисилэр ахсааннулга. Эмететтен киси бар турар. Ахсаан нул бииргэ. Петя Павлов билигин онтон кыйтаран иһэр киһи буоларын быһыытынан үлэлиэн наада бу. Рахпатта таххыстанан көрөр. Егор Захаров эмиэ тохтоон хаалла. Иннетон бутта. Кэрэтэн тохтообокко бу үллээн иһэн наада. Маннык ылбахта кыайан иһэн тохтообутун көрбүнүм Егору. Биир киһи наар барылары тэбис-тэҥҥэ киирсэр һээп уол. Но биир киши уолу кыайан биһэрэ буоллар олохтон туга бара таххан бара турар тустуута. Дьэ бириэмэ барда баран иһэр сөкүндэ сөкүндэнэн Павлов тура уук Абыхан баттатта. Бу бардын көрө сылдьар эбит Захаров. Билим манна Билин оттон хапсыһы бара турар ок. Бу Хана, дьэрэ. Атак бу. Көрдүн Егор ити тохтоон хаалла эми. Тохтообокко үллээн испитэ боллар алахатын буолар ол. Да, манна хаачыстыбанан хотторон иһэрдүү хайдах туу тоҕо эрэ олох күүскэ үллээн эрэр. Эхо, аа, кыайан иһэбит. Аа, сөп. Онтон көрбүт курдук. Гроссмейстерскай кыайан этистэ Петя Павлов. Петр Павлов. Это опыт тенник. Алексей Данилов. Онон күндү көрөөччүлэр билигин НВК Саха канала, Саха көрдөрөр компания канала Сотовой телефоҥҥа приложение арыйан үлэлэтэ сылдьаллар. Онтон ол приложениены хачадаатаххытына эһиги Саха сирин интернетэ баар сириттэн, хайа баар муннуктан бу маннык биһиги биэрилэрбитин көрүөххүтүн сөп. Иннигинэн Өскөтүн холобур телевизор массыына айаннаан иһэр буол или уочаракка турар буол телевизор суох булланыттан телефоҥҥун аһан бараҥҥын App Store или Google Play аһаҥҥын Play Market Play Market аһаҥҥын НВК Саха диэн үрдэххэ тахан кэлиэҕэ приложение онно үрдэ үрдэ тохто бытаарбакка хайаабакка харбакка көстөр. Тустуур спортара буолбакка сериаллар бааллар. Араһаны улахан контуох передачалар бааллар. Онтон эһиги хаатырдаҕаны итини приложение скачайдааҥҥыт саага дөрөн нөһүнэ компаниян кытта бииргэ ол. Ол кэмҥэ А көбүөргэ Михаил Иванов уонна Айсен Винокуров тустаах дьаллар ахсааннара биир-бииргэ биир нолга Иванов туһатар оттон биир да ким даҕаны утары хамсаныы оро илик хэрэтиинэн баран иһэллэр уолаттар пока Оннуга. Айхан Антонов оттон эмиэ Биир кэмҥэ үрдээх тахса сылдьыбыт түгэннэрдээх, ити 2-3-4 сыллардааҕыта дии сборнай хамаандаҕа эмиэ эмиэ наар баар этэ, күрэхтэһиилэрин кэрийэн. Онтон кэлин арый тохтоото быһыылаах. Үрдэ сүрдэ хапсаҕайдыырын билэбин мин. Эмиэ мин бу билэбит диэхэ да. Онно дьэ бу Айхаан Кырак тустууга төптөрө кэлэн. Төннөн кэлэн хапсыһайдар. Бэйэн тигиллээ кисааччы. Яһынан наха бөө түһэрээччи. Алтуон бикилээтон бутакхан баран бу көрө курдук. Хеттуон килээбили. Тустаһаджар. Түмэ чувстволаах паай уол. Айылҕалаах паай уол. Бэйэтин Ньурбаттан төрүттээх утарсааччыта оттон бу Алексей Данилов диэн кытыгын чаһылаах төрүөх Айхан Антоновтан алта сыл балыс. Ну, блин, көстөн иһэ хайдах буолара хапсыһыы түмүктэрэ. Түөрт мүнүүтэ бар. Оу, хада, Айсен Винокуров түөрт балга. Олус кырыһыадый да. Утарсааччы Михаил Ивановы быраҕан түһэрдэ. Күрэхтэһии биир эмиэ хаамай бастыҥ кылбар бырыгынан сыаналанар өссө икки балл ылла. Ото биһи бу көрөөччүлэр хорох дьон өйдөбөккө хаалбыттар буолуо. Биһи бу бу биһини бите көстөр хапсыыны эппэккэ ити бу таһына көбүөргэ буола турар эмиэ кэпсиибит. Оннуттан. Ото тоҕоннара хапсыһыны көрдөрбөккө тириэ буоллаххытына маарын кинилэр киислэрин көрдөрбүппүт. Барыта биир яхан кинилэр этэ биир көбүөрү көрдөрбүппүт билигин бу. Хеттон кинилэр эмиэ ааннааны. Ол кэмҥэ хеттон киилэрбит эмиэ көстүбэккэ хаалбыттара улиһантан. Бытта. Оннук. Оннук. Диханыбыт сөп диэн оттон уосай сүбэ аламмыт. Өссө мени курап тустуода араппыт уолга билин дааны олоҕо шөбүт ада. Класс те. Бу Михаил Иванов ото сүбө саастарыга диэри Россия призера буолан кэллээ. Айсен сүбэһэ буолбута буолла да? Аа, буолла буолла. Дөрө, манна бастакы период бүттэ. Биир ноох санаан айхан. Антонов кэнийэр. 99 сыллаах былааны сүрбэ буолбут Айсен. Сүрбэ үһүгэр барда, сүрбэ китиэр. 99 сыллаах буолта. Сүрбэ саастаахтарга диэри кыттыбатаабыт. Бу кыттыбыта боллартан мэһин кисэби кисэби Айсен. Дьэрэ Данилов уонна Антонов кыайбыт киһи полуфиналга таххар иһин хапсыы Бары турар Алексей Данилов бу Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет уола спорт маастара кандидат. Онон кини утары Айхан Антонов, о, Антонов еще бадагатаха киирэн биир балл сурунар. Ахсаан икки нолга ол. Быһа кыймэриллэр Егор Явловскайга. Киси. Эрэллэр Святослав Семенов Сунтар, Аял Белебүскэй, Уйгулаан Иванов ити олох үчүгэй кисигэ отучу баты кис кис садан эшейи Оу. ылбытынан сибээстээн тожа. Алгы тустар тустубап болла. Онно. Онуттан А көбөргө билин Аял Белолюбскай күөх мундуктан уонна Святослав Семенов этэ бу. Святослав Семенов тахсан тустан эрэллэр. А көбүөрү кэпсибитити. Оттон манна Айхан Антонов икки нуолсаанан баһайа тутан иһэр. Ол эрэн оттон атаахтатыах курдук буолла. Балтараа минута хаалла судаана. Чурапчы, Федор Постников, Чурапчы. Айхан Антонов блин нааны уол. Эдэр уол тыгытта тэбис тэҥин туста сылдьар. Бу атаха кирэр Айхан. Он темэ көбө таһар таһарда ахсаан ноолуска болду. Быстыбыт кудук тиэрэ Айхан. Ыараханнык көбүөр ортотугар ыараханнык төнүннэ хандагары. Данилов билген төсебеһэй киһи эдэр уол дьарыктаах киһи үлэлиэн наада. Алексей бу. Ук Айхан эмиэ тон опыта. Андара Александр Контоев атахтыры кудаһанатта. Так, дьэрэ. Өссө биир баалы хурунна. Төрт нолга баалларын биирдинэн хомуйан эрэр. Айхан. Отонноон хомуйда диэхэ. Сэрии күһэ тиийбэт эбит. Бытта. Герман Контоев секундаан олорор. Аан дойду чемпиона Белоруссия Түлэх маастара. Олимпиада төрдүс мэслээ. Китен чаҕылаах хотон Амиран Кардановы кытта кисситэ. Би хаамайтын аханаах саха спордугар хаамайыттан ыгылаах каһылаах кыһылаах түгэн булла дьэ. Оннук була. Эрлээтик кыаньаан дөйкө күнлэргэ бааллан биэртилэ. Кыммычча хотторуга молтун билбитэ. Оу! Хаанын баа биэрбэт. Онтон 5-0 ахсаанынан ыраас кыайан Айхан Антонов. Тимешүй баалдан берин де мен сөбөтө батта. Онда Айхан Антонова Телевит. Нюргустан Иванов, Чернышевский спорт институт Бэлэмниэхтэрэ 92 килэ буолтар. Сеттон килеҕэ финал чиэппэрэ. Полуфиналга тахсар иһин хапсыһыы Христофор Потапов Верхоянскай, кини утары Ньургустан Иванов Чурапчы. Ньургустан Иванов манна гиригэр Уйгулаан Продьяконова кыайбыта. Бу Христофор Потапов Грекоримскай тустууга билиҥҥи туругунан дьону эрчийэр, үлэлии-хамныы сылдьар, тренердии сылдьар. Бэйэтэ да тустан көрөр. Бэйэтэ да тустан көрөр, аһа. Оннуттан олус даанайдаах уол бу уол. Бэйэтэ дьаҥыттан төрүттээх, хапсаҕайга эмиэ олус күчтээхтик тустааччы. Ыччаттар оҕолор ортолоругар улахан иһитис. Оо, хада! Хоно бу. Күскэ хаалаата этэ. Атаҕар хаддар кучуҥай бааты килэтэрдэ ити греко-римскийгэ туста туста дьыбыта хайаан таайда дуу хайдах дуу олох Өйдөөбөккө да хаалла. Өйдөөбөккө да хаалла. Онно ону да бэйдэ бэйдэ өссө күүскэ баайыл. Разминка тоох киһи кибики эши ылар хамсытын оҥордо Ньугустан Иванова. Чурапчы физкультура спорт института, Федор Постников, Чурапчыта физкультура спорт институт студена, Россия спортун маастара. Бу. Христофор Потапов өнүгэр хатааста сылдьар. Бу олтолох хаддар юрист таасын курдук хапса хапсайдааччы. Атаҕынан олуйан тордуохтаан. Ханна атахха киирэн хуллабытын көрө иликпин саайга. Кинини барыта олох манна. Күрүчөктөөн улларар. Бу. Илик атаҕынан тэбилии. Бээтин биир дойдулааҕын юрист таарысына оҕо сылдьан көрөн фанаттаах буолтаҕа. Онно тугун онно магнитар буолта стилин. Тустар стилин. Анара көбүргэ дьэ алтон биккиллээхтэргэ сытыы хапсыһыы бара турар. Ол курдук Святослав Семенов биир нуохсаанынан Айаал Бүлүүскэй хотон иһэр. Номно иккис период. Оннук. Оннук. Ол Святослав Семенов кэннэ тахсан өссө икки балл ылла. Оттон санатабыт Святослав Семенов Калининградка бу бүтэһик үс сылы баран үөрэммитэ. Оннуттан Үс нолга, хада, ол кыайан иһэр эбит дии. Уйбаан, эй, ким Аял Бүлүүскэй? Ол кэмҥэ, ол кэмҥэ туманна биһин битер Ньургустан Иванов атахтаан турар, атахтаан турар, оттон Христофор там манна биэрбэтэ буолу. Дөрө, Өссө бээтин эргитэн биһин. Мантан уруккаттан кини үчүгэй тустааччы. Оҕор даҕатта. Кавказта кудук тустааччы. Оу. Дөрө, икки баалы хурунна. Түөт бигэ болла. Интэриэһинэй киисилэр икки көбүөрүнэн, а? Фавориттар кыайтаран иһэллэр. Оннук. Айаал Бүлүүскэй даҕаны Христофор Потапов даҕаны билигин үлэлээтэринэ үстүү баалынан сабыртаран иһэллэр. Биир баалы Айаал Бүлүүскэй бэйэтэ сурунна. Ахсаан үс бигэ ол. Христофор Потапов танараа бастакы түһүмэххэ тугу да гыммата. Да билин иккис түһүмэххэ хомунан киирэтэ. Егор Пономарев тугу эбит Егор Иппилнай тустан такы киидете колох. Формада хедера. Ван илисвита хаябыты көстүбәтте. Батахха киирэн хайдах курдук баалбытын көрөбүт. Айаал Бүлүүскэ үс киһи оҥордо. Хапсыһыны. Көбүөргэ чоддун бүгүн даҕалла хапсыһыыларын бүтэрэ амтардаах ииси буолар буолла хамсаныылар. Үс үскэ буолла. Көрүөх бэтэрээ түгэр айаалта тэнни оста угамман качествонан кайтаран иһэн буолта. Дөрөтө биһини битер Потапов киирдэ киирээт олох хондоон аныттан үллээн олох. Түбу бээтин балыһыната буолаах бу грекримнер балыһынылара. Оо, түбу. Хана, Ньургустан Иванов эми атахтаата. Аяа барсар буолла манна били. Оу, хада. О, Христофор икки баалы берен кэбистэ. Өссө икки баа. Хана бу, Ньургустан Иванов диэн оттон. А? Шү баал бар эбит. А, шү баал бар эбит. Сеттон кирэҕэ алгыытан почти алгыы тустарыгар аҥартаан өттөөн турар. Тушары быһыыр буола блин Христофор. Святослав Семенов аннара көбүггэ дьэ соһутан. Султар Сибир чалхай. Күрэхтэһии саҥа аата диэтэхтэ сыыспатым буолуо да? Манныктан бу алтой биир киилэҕэ бу конкуренцияҕа оннуттан биир биир медальга уһуттанар уолу сабарыйдаҕа дии. Бэлэмниэхтэрэ 79 килиэгэ ортелгэ финал оҥорон көрсүүлэргэ Алексей Захаров, Чурапчы, Тимур Николаев, Үөһээ Бүлүү. Христофор Потапов манна үлэлээн наада. О, атахха киирэн көрөр. Бириэмэ иһин баар диинэ. Бириэмэ арахтатта бу. Оу. Онно Ох. Чу. Ньургустан Иванов диэн соһуччу үөттэ баһалаах. Чугас дьонун. Билигин Ньургустан Иванов Аныскиргигэ Айхан Антоновтан да киирсэхтэрэ. Оннуттан мантан манны тустубутун көрдөххө Дьэ. шанс баар курдук. Оннук курдук. Үчүгэй баата бэйэтэ иилээн саҕалаан тустар эбит. Баалларын баата бэйэтэ үлэлээн ыллай. Көрдөөн, тустуутун көрдөөн. Ол эмиэттэн хайҕабыл буолар. Бу эмиэ тахтаары гынна. Тушу уран бара бу Христофор. Аа, кэнниэ кэнниэ хаддара хайаабата дии. Аа, тете диитин күлүстүөн им баҕарар. Бириэмэтэ өссө даҕаны баар диэххэ сөп. Төрдүн сүкүндэ, төрдүн сүкүндэ баар дьаманнаттан. О, кэргиттэ его, ону тура. Кэргитэр буолла, илиитин ылбыт ылбатах дуу, илиитин ылбатах эбит. Барбата. Дөбөх күүһү барата же. Эргитэ хатана. Тобу арый ҥоонан ини ыйааһына кыра курдук дии Христофор. Онон баайтардалаах. Сыттан көрөр Иванов. Уон чаһыгында хаалла. Оготтуктан көрдө, икки баалылла. 5 уоҥҥа. Время. Онно көрбүт курдук. Кыайын этистэ Ньургустан Иванов. Онон 70 километрга полуфинальный хапсыһыы Егор Пономарев, Петр Павлов, Айхан Антонов, Ньургустан Иванов. Дьэ да. Интэриэһинэй. Интэриэһинэй полуфинал буолар. Онтон 61 килоҕа бүтэһик четвертьфинал буола турар. Манна ким Федор Постников уонна Дьулустан Федотов туста сылдьаллар. Постников кыра эчэйии ылла. Утары харсыһыгаттан төбөтүн өрөттө, сүүнү өрөттө. Онон быраас көмөтө наада буолла. Кыратык доргуйан ылла баһылаах. Биһи билен мен тоҕон иккилер көдүр хабыта. Көдүр эдиппит тоҕон иккилер таҕыстылар. Маннаттан круговойду сылдьаллар балар. Круговойду сылдьаллар. Иккис кругтара баарын күөх монуттан тустар. Николай Борисов. Николай Борисов кимиэхэ кыттарбыта? Александр Халыевка. Халыевка кыттарбыта. Уонна билин кини кими таҕыстай? Билин китеттен Софрон Софронов. Тенду эу. Никита Софронов. Никита Софронов таҕыста. Бырастыгынан. Никита Софронов. Дьэрэ саҕаланар Никита Софронов оттон бу ол тон тоҕуска эҥгиисээччи дьиҥинэ. Төнтүк. О, хада Николай Борисов бу Уус-Алдан көҥүл тустууга оскуолатын иитиллээччитэ. Уол эмиэ оҕолорго үчүгэй тустуута сэрсискэ күрэхтэһиигэ миэстэлэһэр этэ. Билинигэ сааҕа үөрэнэ сылдьар. Кибаал олох үчүгэй Никита Софронов ылла. Бу эргитэлээн кэбистэ. Алтан уонга Никита Софронов тоҕотор. Тамана Софрон Софронов туста кэлбэтэх. Өссө биир балл Никита Софроновка. Ахсаан эттэн олга болду. Ол кэмҥэ Дьулустан Федотов уонна Федор Постников хапсыһыыларыгар ахсаан 1-0-га Федотов туһатыгар полуфиналга тахсыын кисли буола турар. Онтон бу 92 киилэлэргэ круговой ол ототтон түөрт бөҕөс баар, ону бары бэйэ-бэйэлэрин кистиэхтээхтэр, онон кыайыылаах ким элбэх кыайыылаах олох пьедестал үрдүгү сыпсалар тахсыаҕа. Да, кытта манна Никита Софронов 10-0 ахсаанынан хапсыыны кыайда. Никита Софронов университет. Ыҥырыллар. Манна. Александр Халыев Таатта. Софрон Софронов кэлбэтэҕинэн быһа кыайдылар Александр Халыев. Так, оттон Александр Халыев быһа кыайыыны Сорунна. Иккис кыйыта буолла, онтон манна дьэ бу ыйааһыҥҥа кини фаворит буола түстэ да. Никита Софронов бар. Никита Софронов бар, онтон ол теневой финал диэбит, скрытый финал курдук буолуоҕа. Оннук санаам биэхэ сөп. Анал бириистэри Кирилээсэптэр дьиэ кэргэнин ааттарыттан Валерий Петрович аҕатын Петр Ильич аймахтара Михаил, Дмитрий, Иван, Айсал, Лена хана уолта тахалар ола. Дьэрэ. Валерий Петрович Уйусхан Шелковников. Он Эдуард Максимов. Эдуард Максимов. Бу. Бу ото төбө бөлөрүн тэлбэхтэ киирсэн дьаллар хаддары таары кыйсаллар. Онтон мин билэрбин отто кэлин кэлин кэлиҥҥи түөр Эдуард Максимов баһыйа тутар буолуохтаах. Кини бу ааспыт нэдиэлэ Владивосток куоракка Дальний Восток чемпиона буолбута. Тоосунан бу ыйаһаҥа уолтар бу аҕыйах сыллаата 2-3 сыллаата ким да суох буолааччыта дии. Билигин буоллаҕына бу тэҥинэн хас да уол баар. Ону таһынан өссө Иван Охлопков диэн уол таххан эрэр. Чөббаауо. Ытыктыыр маннык күрэхтэһиилэри ыытар сэҥээрэр сэргиир буолбатар. Бары уоллар. Так, оттон көбүөргэ Эдуард Максимов тахсарын бары кэтэһэбит. Шелковников Уйусхан бэлэм турар. Онно. Ол, Чё? ол кэмҥэ, ол кэмҥэ А көбүөргэ, А көбүөргэ Федор Постников уонна Дьулустан Федотов биир-бииргэ буоллулар. Маннаттан Манна ким баайа тутан иһэр эбитэ буолла? Тэмиэтэбистэн киси буолтурун дьэ. Тэн киси Федор Постников баалын тугунан ылбыта. Сэрэтиинэн, онтон Дьулусхан күбэр тыһы таһаран курдук этэ. Бу уолта тахыттары дири биһи а көбөргө көһөккайын. А көбөргө билин бүтөк мүнүтэ халла. Хаама интэриэһинэйэ. Оннук. Самай-самай интэриэһинэйэ. Дьэрэ уолаттар тутуһан маадьаллар. Руслан Федотов уонна Федор Постников. Кыайбыт полуфиналга тахсыаҕа. Онно кинини Святослав Семенов кэтээн олорор этэ да. Оннук. Оннук. Эрэх саами бигэ. Отут секунда хаалла. Постников Постников кыайан иһэр. туотар эбит. Ото Постников онон биэрбэтэ буолуо. Кини олох үрдээх көмүскэнээччи. Оннукка. Олох просто ньэмиэчи. Онно. Тутан бараһыдьар, тутан бараһыдьар. Хапсыһыны маннык төбүтэрэр буолуо, манна тоһудьуйа дьигинэн оттон свисток биэрэн стойкалааччылар сорох түйэҥҥэ дии. Маны ыыппап була маннык. Ох булу. Төсүтүнэн хайа баһылаах. Оттон Постников полуфиналга таҕыста. Эти 30 сылы мүнүүт аҥарын биир захватына. Федор Постников Адлевит. Китаныскыга. Святослав Семеновтың кисеҕэ. Төбөтүн доргута сылдьыбыта ким Постников онно олох бу сүүһүн аннан сүүһүн аннан кытта улахан кытаран хаалбыт эбит. Дауысхан Шелковников кыайын илистэ, утарсааччыта тахыбата. Эдуард Максимов оттон бары манна көстөр этэ, сылдьар этэ. Баар да? Баар этэ. АКБ Алексей Захаров, Тимур Николаев, Үөһээ Бүлүү. ВКП 125 килэ бөҕөстөргө ыҥырыллаллар Данил Иванов, Россия улуустарга призера, Олимпийскай солбук киисэтэ, спортмастер кандидат Никита Хабаров, Якутскай куорат Россия спордун маастара. Эрэ киси аҕаланна. Алексей Захаров уонна Тимур Николаев. Кисэн тустан эрэллэр. Улуу тренер Дмитрий Пирожков билигин боруонса призер. Бэлэмниэхтэрэ Заур Алабердов, Константин Власов. Ок, рахы керин көрөр. Аннара көбөргеметтон ырахан яханнаах уолтар таххан тустан эрэллэр Даниил Ионов уонна Никита Хабаров тэмэтэн кисийи. Никита Хабаров кыйар уола Дие. Дьэрэ Тимур Николаев уонна Алексей Иванов, Алексей Захаров киисилэрэ салҕанар. Тобу уолтар эмиэ элбэхтик күөн көрсө сылдьыбыт буолтаахтар хаха иһэригэр. Кэнники кэмҥэ тон бу хэттон төрт, хэттон уонна хэттон тоҕус киллаахтарга биһиги олох тарбахха батынар уолтарбыт. Тобу Алексей Захаров республика иһигэр киисэр буолаайы. Онно. Тас туохха халиппыт эбит даҕаны. Дальний Востокка киисээччи. Россия таһымыгар аан дойду таһымыгар таххалик. Нохоотуха Тимур Николаевна толухан көрөтүлэргэ киисэ сылдьар киһи ол. Аан дойду чемпионнарын кытта тэҥҥэ тустар киһи. Оннук. Ол колоро. Ол ту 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 тугун өрөлөддө, тугун өрөлөддө. Блин, хатылаһан көрөбү поло атака сыһыы буолбутун. Тимур Николаев атака киирэр. Таарыйан ааста буолаах. Тани буолар. Виктор Николаевич Лебедев оттон. Кисайдан хасса даҕаны уҥан турда. Туймааран ылла. Туймааран ылла. Дөйө сыһаса. Кубок мира Дагестаҥҥа тыллыбыт Куртигата. Хасан Архимины. Хасан Архимины кисите. Оу. Улар бар да. Онтон Николай Старостин. Николай Симонс диэн бөҕөһү кытта тустаады. Утуйа албыта дии О, онно дьэ Симонс диэн Америка тустууга бытта. Элбэх киһини онно олох күүстээх захваттаах этэ. Онтон дьону утутар идэлээх. Николай Старостин утуйан тураммаан халқы кийсэн кыайын этиспитэ. Орох уолтар тоннукка касынан бэһэслэт. Николай Старостин боллар. Турар уһуктар оннуттан өссө халқы кыайбыта. Ол хапсы. Бастакы кыайыылааҕа Никита Хабаров. Тимур Николаев тон көбөр туту турар күүһүнэн уоҕунан ылан көрдөххөттөн ордук курдук Тимур. Араамата даҕаны улахан. Алексей Захаров бэйэтэ арыйыы даанатын тустунна да. Бу наһаа однообразный тустулаах Алексей. О, тушалата. Ах, көбөт таһа буолла. Алексей дьолубара. Бес нолга. Тимур Николаев хапсыгына кайын. Томаны бу хапсыгыны сутту Вячеслав Кривошапкин бу күрэхтэһибит главный секретарь болар. Онтон онтон мунукка остуолга олорор Степан Соркомов буотан бары дюша үһүс нүмерде дюша итиллээччилэрэ буолаллар. Онтон бу Валерий Петрович Керемясов Дюша 3 Дьокуускай куораттааҕы кини аатын сүтэр, сүгэр. Онтон бэйэлэрин тренердэригэр Бу көрөбүт. Оо, бу манна хүннүн өлөрдөй Тимур. Оттон эчэйиилэринэн биир-бииргэ буолла диэххэ. Олорон шөт сэттэн олга. Оо, наһаа үчүгэй хамсанна Тимур. Олохсуйда хамсан икки бал сурунна. Сан тоғыз онга болды. Бу, үстекки бал. Оннотон ыраас кыйыы сурунна Тимур Николаев. Аҕа көбүөргэ ыраас техническэй ситистэ Россия спортмастера Тимур Николаев улуу сэлэлиир спортун билиин боруонса призер. Ыҥырылалар приглашается Заур Алабердов, училище Олимпийского резерва, Константин Власов, Чурапчы физкультура спорт институт студена, Россия спордун маастара биир кыайбыттара чөмпүйүөн үрдүгү Тимур Николаев кытары удьаҕа. Дьэрэ, финал аҥара, полуфинал диэххэ Константин Власов күөх муннуктан тахсыаҕа уонна Заур Алабердов кыһыл муннуктан. Биир кыайбыттара Тимур Николаевы кытта 79 киилэҕэ кыһыл көмүс мэдээли тахсан дьайыаҕа. Оннук. Константин Власов Россия чемпионатыгар 72 киилэҕэ киирсибитэ. Онтон хомойуох иһин манна кииргэ кыайтарбыта. Аҕа эрин хас үс түттүүлэ чемпионат Үс үс точнай. Тумантан кэһэ биһигини Тимур Николаевы кистерниин көрөхпүт. Ол баар буолта. Шөй. Киси тобо утарсааччытын механалар. Эрләтик кайра олу Заур Алабердовы. Ол кэмҥэ Никита Хабаров. Эрләтик кыйын етисте. Иккин олохсанына. Тон туох тен туох барды. Икки чөйү тустуктаах стааныгар ханаах кыайарды. Онто Никита Хабаров Дальний Востокка ыччаттар ортолоругар чемпион буолар. Быйылтан Эдуард Максимов бастаабытайы. Финалыгын көрчүлэргэ Россия народной класса спорта мастер Егор Пономарев, Россия чемпиона Ана, Алабердов. Россия спорта мастера Петр Павлов. Алабердов оттон быһыта таһаата. Кытанах уол быһала. Уус Алдан. Иван Охлопков оттон кимиэхэ Алабердовка секунданы олорор, ана хапсыһытын камера оҕостор, оннотон манна иһиттэххэ туох диир. Без подготовки не прыгай диэн сүбэлиир. Тигэр бэлэмнэн бэлэмнэн баран оҥор диэтэ бала. Оттон күрэхтэһии салҕанар. Маннаттан бу отору алтыан биирдэ бит тонна бу тахсан полуфиналлыахтара. Дээшүй сытыы хапсыһыылары эмиэ көрөрбүт диэн көрүөхпүт. Оттон киллээтэргэ оттон Егор Пономарев уонна Петр Павлов тахыахтара сотору кэминэн Механаварна көбө көһөхпүт те тахсытарна. Блин тахаликтер. Нохугаңнери бу Алабердов уонна Константин Власов киисилэрин көрдөрөбүт. ВДВ-гэ 70 киллэр бөҕөстөргө финалыгар көрсүүлэргэ Егор Пономарев, Россия народнай класстаах спорт маастара Чурапчы, Петр Павлов, Уус Алдан, Россия спордун маастара. Петр Павлов, Уус Алдан. Хана манна оттон 30 сүҥүллэни Власовка аахтара дьылар эбит. Ол эрэн ата аахтарбат буоллар. Тоҕо диэн Костя тугун ылла? Баалын ылла. 30 секунда биэрбиттэр өрүттэн. Баалын ылла. Оттон манна номнуо кыралаан Б көбөргө көһүөххэ наада буолуо. Тоҕо диэн оттон таҕыстылар ол. Петр Павлов таҕыста. Дьэ. То Егор Пономареву көрдөбөтөхпүтүнэ биһитин элбэх киһи. Онно. Оннуттан бу үчүй киси буолара турар. Хайдах да балаһынньаҕа. Киэн. Дэрэ 61 килоттон урукку лидера Егор Пономарев уонна 61 билиҥҥи лидера Петр Павлов була. Бутта. Көрүөхпүт, билин ханна киси боларын. Егор оттон бу икки хапсыһы оҕотда, ол тыынары өшөй курдук. Ол оттон эрчийэрин таһынан бэйэтэ эмиэттэн форматыгар сылдьар эбит. Уолаттары кыттаттан. Билин даҕаны кини кэлэн тустара буоллар. Оннук. 65 килэҕэ Төннүн, төннүн кэлэн диэ. Путевканы ылара буолуо Россияҕа. Онтон Россияҕа аҕыйах киһи тыынын иһили буотаҕа. Блин, көрөхпү хайдах буоларын. Петр Павлов Петр Павлов тубунина Егор Захаров кыл мүчүкэйдэ. Аа, да, алтайда түттүккэ. Түттүккэ. Аҕай күн аҕабын кэннэ. Бу Алабердов диэн уолуттан Власовы кытта тэбис-тэҥэ тустаах дэрдимэ. Онно. Дэрэ Оксана Нолга Егор тугут токкутунан балар эрчиэ дьэр киһи буолла диэбит. Онон туох сыһаларын хамналарын тренер хараҕынан көрө сылдьар буолтаах. Егор урукку хамсаныыларын оҥорон эрэр. Мин биир бэйэм санаабар бу Егор Пономарев куорат аҕа чемпионатыгар кытта сылдьара олох күрэхтэһиини үрдээн киэргэтэ сылдьар. Аа, оннук буолла. Онтон статуһун да үрдэтэр бу. Күрэхтэһии статуһун үрдэттэҕэ дьэ. Пономарев кыттар үһү. Оо, дьэ, Гошеву кыттар үһү диэн элбэх киһи. Үөрбүт буолта. Оннук. Бу. Павловка Дөр ол бэйэтин хапсылын хонноҕун. Би бигэ бити. Эби нога, Егор Пономарев. Аа, ти 30 секунда бибиттэрэ. Көмө Павлов тустубут иһин ахтарбыттара. Хоно бэйэтин кэннилаа дьара. Туохтара көрбөтө хадара ки. Ахтыбы курдук о хонома анара көбүргөттөн Алаберда 2 балылла. Власовтан ахсан 2-3-кэ Власов туһатыр. Так. Бастакы түһүмэх бүтэрэ 15 секунда хаалла. Эрэ бастакы түһүмэҕэ Егор Пономарев биир нуох саанан баһайа тутта. Тав Егор хапсыганы контролу хүтэрди. Аккарата рыгар. Онуттан Егор Вензель. Егор Вензель секунданны ыйдар. Кини тустуу диэн том эмиэ кэтэспиппит даҕаны. Тустубата. Оҕунан лаппа кыра үти Егортан. Э, кини мат үрдүү турар. Мат анныга турар эбит. Павлов. Тыынар үчүгэй. Павлов олох фигурата быһыта таһаатым үчүгэй быттыла. Монгол курдук те. Онно. Дөрө, Егор хонноҕун аннынан булла. О, катаха О, киирдэ. катаха киирэр Дөрө. Егор пану. Мантан да баалын олу. Остуктаах. Ол гаман хаалан хаалла. Аа, ким үчү уунна. Дөрө, утарыта тутуһу буолла. О, манна. Ох, икки баалы Икки баалы бердилер. бердилер, дөрө. Ахсан, биир буола түстэ. Дөрө, Егор телеҕин биэрэ сылдьар гаммата туруон баҕарар. Эргиэр буолла. Эргиэн, аха. Биир телеҕин биэрэ сылдьар. Ок. Ок, хана. Икки балылы статья атаҕынан тэбэ. Ок, уол. Ким ньоҕойдо. Даган соҥоро да. Биир балын биир балын ылла, эргитэр дуу, киппэт дуу. Так. Ахсан иккиге. Огаман качествоны Петя Павлов баһаяне. Качествоны. Өлбөх тыыны барата Егор дэннэ. Дэ. На, алло. О, гамата көдө хоши. Шөй баға ха көрдөккө. Сибихе. Үөрэ хедир дьо. Власов Алта кехсанан кыйны. Алта кехсанан кыйда. Заур Алабертова. Негынан дьэ Николаев кытта финалды болду. Артур Семенов Сымбар. Ол кэмҥэ А көбүөргэ полуфиналлар саҕаланан эрэллэр 6-11 киилэҕэ. Сен мені көрөп. Уонна Ок, Егор дьохонноҕанныгар уган. Уонна Артур Семенов. Дэрекике. Балтара мүтэ хаалла. Егор Пономарев буоллар да үлэлиир. Дигнас Матканы була кини үлэлээн таҕыста айыта. Петя Павлович биир түгэҥҥэ обратно оҥоро. Кибалылла. Ону даҕаны ким Егор бэйэтэ киирбит тугар атахха киирбитин утары хамсанан. Нөрө мүнүүтэ хаалла, туманна Пономарев, Пономарев. Артур Семенов Сонтар республикаларга призера. Туох баарынан киирсээддэр өтөн. Секундан. Ыга Ыга дьар олох. Тугун барын тутаһаддьар. Онуттан. Онно ханны. Секундан Сонтар. Күөх О, конук. Нэтүрдүн хүгүннэ хаалла. Егор блин Ньоҕойдоһор буолтаата. Петр Павловка билин бириэмэтэ уһуннук барар буолтаах. Ээ, оттон Егорга дьоло. Түргэнник аха. Түргэнник. Сүрбэ күнде хаалла. Ок, те шовунгаларым бардылар. Ол кулу. Рах паттатаха керен көрдө Егор. 10 секунда хаалла дьэрэ. Тутан бистэ. Оннуга. Икки санан. Оттон манна биһи эмиэ да үөрэх тустаахпыт тоҕо дьоттон туста сылдьар бөҕөс кыйар отон конечно ордук Егор улаханна хойонботох буолуохтаах ол эрэн тотуох баарынан ол эрэн оттон билин туста сылдьар уол финалга таҕыста. Ньургустан Иванов. Дэрэ иккис, иккис полуфинал Эттон килэҕэ Айхан Антонов кыһыл муннуктан тахсан эрэр уонна уонна Ньургустан. Айхан Антонов Ньурба, Ньургустан Иванов Чурапчыта физкультура уонна спорт студена. Дөрө Айхан Антонов уонна Ньургустан Иванов. Ньургустан Иванов бу иннинэ дьэ чаҕылхай кыйыны итиспитэ. Кини, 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 кини. Христофор Потаповы кыйбыта дии. Бары өйдүүбүт. Үрдэ эрэлээхтик кыйбыта. Хардара аһыллан. Оттон. Айсен Винокуров дьоло харылаатык утарсааччылары кэһэтилии сылдьар. Манна түөрт нолго була оҕуста биир түгэҥҥэ нара көбүөргэ Так, Антонов оттон Иванов тураллар пока. Ким да үлэлиэн баҕарбат. Оттон Иванов арый илистиир буолуохтаах. Бу иннэ туртаҕата аҕыйах мүнүүтэн ара түр. Тустан таххыбыта. Тустан таххыбыта. Да, меттан. Илистилээх оҕус. Христофор Потаповтын кейсүүтэ. Онтон ол иннэ Айхан Антонов кими кыйдатай? Айхан Антонов кини Эми ыарахан оҕустук кыйбыта Айхан Антонов. Даниловы. Алексей Данилов. Алексей Даниловы кыйбыта. Кыйбыт Петр Павловка тахсыаҕа. Финалга. Финалга. Выкоберге Айхан Антонов Гергустан Иванов Биир баал кыһыл тустар бөҕөскө. Ок, Айхан Антонов еще батыкатаха кирдэ. Онон дьэ икки балл сурунна. Ахсаан икки нолга Айхан Антонов, үс нолга Айхан Антонов туһатыгар. Айсен Винокуров. Чө баргыча атаха кире хамсанан көрдө. Густан Иванов олорон тохтоһуох. Томонна дигинен эдэр киһи бу оттон перетаата улаады дьарыктаах киһи. Оннук э. Күннүттэн хатааста сылдьан. Олох күүскэ үллэхтээҕэ. Бэйэтэ бастакы нүөмэринэн. Ок, хатаан баалын батай айхан. Время. Оксана Снога. Айхан Антонов тоҕотор. Ол кэмҥэ дьэ Айсен Винокуров олох эрэлээхтик кыайан иһэр, кыайан хото сылдьар. Киниттэн утарсааччытын Семенов диэн Хунтаар уолун Артур Семеновы алтын уохсаанынан кыайан иһэр. Тобо Артур Семеновка маннык бэһэнтикилээ маннык элбэх тустуук тустуутугар полуфиналга таххыбыт эмиэ улахан ситиһии. Густан Ивановпуттан Үллээ, о, бу, шо баата хамсана. Икки баалы. Ылых курдук буолан иһэн куоттаран кэбистэ. Инник үллээн иһитэ. Дигинэ. Мана сүүсток хоҕота дигинэ. Дьэ, Онтон 61 киилэҕэ Таана көбүөргэ Айсен Винокуров Семенов кэлин иһэр. Ол кэннэ үчүгэй хапсыы буолуохтаах Артур Артур Семенов. Э, Святослав Семенов. Уонна Федор Постиков. Хасыы буолла бу мемеҥа. Нэтэ Оо, дьэ, дьэ ыгырлаах буолуохтаах инник. Молотон хаан кэлбит. Вова, спокойно. Ол эрэн дьэ. Айха. Бэйэтэ Эребилин кирэттэрэ Айхан Антоноваттан те хасыһыга оннун хааны кэлэ билигин күрэхтэһиибит кыратык тохтоон турар. 15 секунда хаалла. Бу катлаһаны үстүтүл көрүккэ бутакка не. Итаайт. Уу, олох оройуна. Ол кэмҥэ дьэ Айсен Винокуров алтын оҕусаанна Кыайан Айсен Винокуров. Айсен Винокуров олох үчүгэй Оннук онутун эрэлээхтик финалга таҕыста уонна билин кэтэһэр кэтэһэр Святослав Семенов уонна Федор Постников кыайыылаахтарын бу Святослав Семенов диэн оттон бу күрэхтэбит биир туга буолар саҥаата киниттэн Аял Белгибскай кыайбыта бу иннинэ Абатайдаах киирсиигэ онуттан бастакы курукка кини Дмитрий Илларионовы Дмитрий Илларионов Аял Сергей Николаевы кыайбытаттан тугу Дьэрэ уолтар киһини тустан эрэллэр. Онон Ньугустан Иванов дьэ тымпа биэрэттээх эдэр-эдэр киһи курдук. Оттон килоттон Байхан Антонов Сакинаттан бэйэн сэттэ килэ тустуу киһи Бэйэн сэттэ алтын би килэ. Аҕыйах хапсыга хаалла то блин. Онтон блин. О, о, қана отор иллен эрэллэр. Шо бадыгарлан таҕыста яй хаамзе. Кылаһар үрдүк оттон. Те балыаньаны Чусудур ха. Өпкө хотан да. Онно. Тэбинэн биһиннэ да манна. Кебалы сурунар. Айхан Антонов. Ахсаан 5 нолга болла. Тоже хостабат болла эдер олды. Арахан болар ол. Онно кытта бартын тан тухту кетеха да. Ааста кетеха. Ырахан. Айхан ата мунну хана сокойдуу курдук ити. Баата семи быһынан бир. Үтен анньан тахса турар баһылаах. Оу. Федор Костиков Оксана түт нолга оҥорду. Икки нолга болла да. Өссө биирдэ гитте. Түт нолга болла. Мүнүүтэ хаалла. Тохтоох. Иванов үллэн көрөр. Бу. Биба. Биир баалы ылла. Бес бигэ. Дьэ, это манна кыра шанс көһүннэ биир түөт баллаах быраҕыы. Үөттэн быраҕыы. Это таха кераманна кат. Дьэ. Оу, бу бээтэ халын халла. Өссө биир баал. Ахсаан бэсикигэ. Время. Аны бесик ахсаанынан кылбар кыйын Айхан Антонов. Оны дьэ Айхан Антонов финалга таххан тустар чиэскэ тигистэ. Тоҕуһун иккиллэр мостэргэ ыҥырыллаллар үһүс Никита Софронов, Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет, Николай Борисов, тыа хаһаайыстыбатын университета, бэлэмниэҕэ Александр Халыйа Таатта. Никита Софронов университет, Николай Борисов. Нэрэ халхы оттон атын уолтар тахалар диэн буолла буола. Биһи билигин оттон алтын биддериги көрдөрө турукка. Арсений Николаев, Николай Борисов. Дэрэ көрө бу курдук оттон алтон биир киллээхтэргэ бу финалга тахар хапсыһы бара турар ол курдук оттон Святослав Семенов кыһыл муннук уонна Федор Постников күөх муннук хапсыһа дьаллар Святослав Семенов Томилин Постников аҕа астаах убай-убай курдук түөрт нолох саанан тактическай өпкө тустан кыайа хотон иһэр. Онон билин Святослав Семенов үлэлиэн наада. Бу Тубунина Аял Бүлүүскэй кыайда. 5-3 ахсаанынан. Постников оттон кылааһа үрдүк буолан, сааһааҕа буолан, онно бу элбэҕи көбүргэ элбэх көлөһүн тохпут буолан онтон эрлээтик утарсааччыларын кайтылыы сылдьарды. Финалга оттон кини утары Айсен Винокуров. Ол ден тренер. Ол ден тренер киси болар буола буолах. Мен көрдөхпүнэ. Онно дьэ Айсен Винокуров шанстаах курдук көрөлөрү. Дьэ. 14 күннэ халла билиҥҥи билиҥҥи туругунан Федор Постников хапсыгынай илаан саҕалаан баайан иһэр. Онуттан бириэмэ түмүктэнэр. Түөрт ахсаанынан кыайан итистэ Федор Постников иннигинэн дэ. Айсен Винокуров, Федор Постников бастакы миэстэни киирсэхтэрэ. Нербиһаттыбытыгар оттон Николай Бессинев кэлэн дороолоһон аҕатлаһан барда. Николай Бессинев оттон сотору кэминэн бүтүн радиоҕа бу хырдата кэллэ Дьуксу куорат чемпионатын. Оннуттан Ок. Так, Александр Халыев тахсаары турар дуу? Оннук. Бу оттон 92 125 киилээх улахан ыйааһыннаах бөҕөстөр бары бэйэлэринтэ сири көсөн кыайыылааҕы быһаарыахтара. Бу кибергэ көһөххө, оннуттан көрүбү курдук Тоҕон киилээх уол тартахына эрэллэр, манна то биһинибитэ киирэллэр. Тэһэтон тоҕостобут таквалаттара тайона көбөргө. Оннук. Тэһэтон тоҕосто баһарлыбыттара финалистар. Никита Софронов уонна Александр Халыйап көбөргө да таханнар тустан эрэллэр. Никита Софронов, Александр Халыйап. Дьэрэ бардыбыт. Ада киси олорун көрүөххэ. Александр Халыев оттон биһиги күҥҥүт тустууга хапсаадьыт быһыытынан билэбит. Ол оттон манна тренердэр этэллэринэн олус айылҕалаах уол. Бартын олох дааннайа тохтооннорук диэн кэпсииллэр. Онго мантан бу көҥүл тустууга оскуолатарый тиийбэттиэн этэллэр. Тоннук була бытта. Оҕо дьон олох тустубатах да. Бидде да тустубатах киһи оҕо дьэ. Трико кэппэтэх. Ол эрэ кини Аммаҕа ыытыллыбыт китин чоҥон тоҕуска сылга дии. Онньууларга иккис миэстэ буолбута да. Эһо онньо эттим. Кими кытта Үһүс миэстэ үһүс миэстэни травмалаах буолан быдьаата хвата. Полуфиналга Николай Николаевтан кисипте. Баҕабытайдаах аҕыс сэттэ дуу, тоҕус аҕыска дуу. Дах киси буолбута. Киси буолбута. Никита Софронов, Александр Халыев кисилere салҕанар. Оо, када бу. Вот тыас уус тохтонорык. Тобу Никита Софронов школалаах диэбитта, көстөр школалааҕа. Ыган эрэр. Александр Халыевы. Аты күүс өттүнэн хара күүс өттүнэн оттон Халыев баһыйа тутара саарбахтамата буолуо да? Оннук буолла. Хайдах эбитэ дуу? Хапсаҕай бастарын оҥоро сатыыр уол. Онтон халыйыбын билин биһи уолаттара тэҥҥэ кэлэн эрчиллэр быһалаахпыт да. Оннук аа. Оннук спарринг партнер баара үрдэ үчүгэй буолар. Так, Халыйыпка Сэрэти биэрдилэр, эмиэ 30 секунда аахтылар, номнуо ол аҥара ааста, Халыйып билиэнтэн көрүөхпүт. Онно. Отутигинэн Намтан бу оннук күрэхтэһиилэргэ элбэх тяжкадан тустааччы. Дьэ, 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 дьэ. Кузьма Биэс, биэс алта тэбис тэҥ уолаттар олох. Василий Винокуров, Сергей Семенов, Ариан Гоголев. Дьэ, бары кэлэннэр. Гаврил Слепцов. Онно Сөдөбөхтөр. Вадим Хеминов бэйэтэ да киирсээччи артардыар. Олор кэлэн бары хамаанынан кэлэн киирсибиттэр олор манна эмиэ ыарахан ыйааһыҥҥа бутуур боҕо таһаары этилэр була. Дьэ. Александр Халыев үллэн эрэр кимэ кимэр Никита Сопронов көҥүл тустууга элбэхтэ оҕор даатын тустуу киһи буоларын быһыытынан бу киһи хараҕар быраҕыллар арый даҕаны кылаастаах курдук онтон айылҕатынан Александр Халыев ордуга буолуо. Уккону. 15 күн хаалла хапсай түмүктэрэ. Бастакы түһүмэх. Бастакы түһүмэх. Онтон туох да сү быһаарылар илик. Бытта иккис периодка маннык жабадаатан хэритини хопроновка береллere болуотон туох быһыытынан да. Бу Сопронов хайдары хайыды. Аһаҕас буолга киирэн баҕа батата. Туһун иин баҕа бат Бу Александр Халыев Иван Сивцев салтатын эрчиллэһинэ били. Ну, тети улахан оҕолу көрөҕүт дии. Эти Иван Охлопков диэн эти эмиэ биир ким Уйбан Николаев Сивцев хаҥа иитиллээччитэ. Олох бэйэтин кытта батарында сылдьар. Хахаҕа дьэ үчүгэй көрөргө үчүгэй уол. Оннук. Онон тэтэҥҥэ хартаана иккис Лазарев буолуохтаах. Дьэ. Иккис Лазарев Данил Иванов, үһүс Лазарев буолан эрдэ. Оннук. Илиитэ бэйэтэ туспа. Ансанна кидигера бу хонно ханнастыты үлэститиэ киирдэ. Бу хапсай туунан хапсайдан бир баалы тахар көбө тахаранан тахарда ахсаан бир бирге. Дэрэ, бантан билин Никита Сопронов, Никита Сопронов тугурыгынан надо болла. Александр наһак сыр хандахара. Алыев Аакы үөргэ ыһырыллаллар 61 киллэ бөҕөстөргө санааны көрөр хапсыылар Дьулустан Седалищев, Иван Максимов, Чурста физкультура спорт Хамсатыннара. Дьулустан Седалищев, Иван Максимов. Ох, Санааны көтөҕөр хапсыылар саҕаланылар. Бикка бытара тон Бастыыра буолуо, бытта. Аа, тондук бу. Финал. Диэххэ хаха. Саспыт финал диэххэ дуу. Финал. Интернет киси болар буолла. Өчө ким үтава. Олор ата хин бир халыйып олох кенин дике барбат нар киме хеджер киһитин. О, кыны О, манна хаалан хаалар. Манна хам тутара буола били. Бу. О, кана. Еще бар, бар туран келди. Бezi тохты. Инна дигинен умса хаян Ариус Кола олар Александр Баалар түгэн это Влад жүз бырыһана. Тамана халыйап коно. Баалыл хурунна, ахсан икки бирге болла. Жара. Түгө тахараннан тахаран бир баалы сурунна. Саня кибирге болла. Үшө киши хата болан эрер мандаттан тустаах дьоҥҥо. Седалищев. Кылгова. Дьулустан Седалищев Иван Максимов. Санааны көтөҕөр хапсыылар. Онно ханныгар киирэн баар. Сүрдээхтэн хапсыыга Асаны халый. Ата халый эмиэ туга. Никита Сафронов университет. Көбүө таһыгар таһарар туохтаах быалаах көрдөххүнэ Хонно ханныламман үтэн таһарар эбэтэр Дьэ, уол оҕо уйана хатана күүһүн көтөҕөн көрдөрөн сөкүүндэлэр сүүрдүлэр, бүтэһик билдэ. Уотарлаачта кэлбэтэҕинэ кыыстэ, Дьулустаан Седалищев. Оо, хонатахтаан көрөр. Доо, хана бу Никита утары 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 Саня Тельбиге. Бата күллэн көрөр туманна. Барарына ду. Барбата. Барбата ола. Озу тәтті күнде қалды. Түет минке. Тостуу битере 36 күнде қалла. Жере Никита Сопронов толуйон нада, Александр Халыев тустон нада. Шөйбады этте, комментатор этте. Күккеден берер. Никита Сопронов толуйон нада, Халыев Александр тустон нада диэн буолла. Сопронов Күнүскүнэ еще буола эбитэ. Бытта. Тушколлах диэн. Туманна биир да баалын биэрин сөп курдук балаһынньа. Олорон биэрбэтэ. Күүһэ көтөҕөн көрдөрө сөкүндэлэр. 5 секунда хаалла. О, күчү бады хамсынан көр. О, биба. Качыргалаан көрөр даҕаны. Түөт бииргэ биэрбэтэ да баалы. Анныга. Никита Супрунов, Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет студена. Онон Никита Софронова эҕэрдэлиэххэйиҥ. Араһа то кини бастаата оҕолоох. Онно. Никита Софронов Үчүгэй киси буолла. Николай Борисовы кыйбыта. Арсентий Николаевы киисибитин өйдөөбөппүн. Софрон Софронов суох, ыйда бастаата буолла. Никита Хабаров Дьокуускай Уйусхан Шелковников Хотугу Билиҥҥи федеральнай университет устудьуона Республика Россия уолаттарын бороты призера Хатылаһаны көрдөххө бу Никита Софронов хамсаларын көрдүбүт. Бысаны хылыап дигина скорость туох бар даҕаны Бу тугу үөрэтэр наада кини? Көҥүл тустууну элбэхтэ тустуон наада ол. Шөйдүк анаан-минээн дьарыктаныан наада, онно балаһыанньаларга үлэлиэн наада эбит. Кыһыйар, барар диэххэ. Уйусхан Шелковников, Кыһыл муннук уонна Данил. Данил Иванов. Уйусхан Шелковников билин Хабаровскга үөрэх кыһатын ыла сылдьар уол. Уонна оскуола үөн аһылларыгар эмиэ Саха сиригэр оскуола оҕолоругар улаханнык туста сылдьыбыт уол. Данил Иванову бары бэккэйэн билэҕит. Биһиги биир эрэлбит буолар. Улахан көбүөргэ толук харса хабара тустар уолбут Данил Иванов наһаа бэйэтэ бастыгынан атаакалаан тустааччы. Бу да һырыга оннук буолара буолуо мэхэнэ Гуман бу арыы күүһэ тиийбэт ыарҕан ыйааннаахтарга. Бу кыһыл муннуктан сүп да санаатын аһара Уйусхан Шелковников уонна күөх муннуктан Данил. Данил Иванов. Данил Иванов ханна-ханнаттан үллэһидэр. Уйусхан Шелковников оттомону тугур токуйдана надо. О, кене таҕыста, дьэрэ манна. Туматтан куоттарба Павла. Тара 10-0 болара оло. Аһо. Ол Үлэлээбэтэ да. Үлэлиэн баҕарбата. Ахсаан Нуликигэ Данил Иванов туһатыгар Ол умса баттыыр Данил. Онно кини үөрэн таххан икки баалы сурунна. Ахсаан түөрт нолга буолла. Томонто тоҕо үлэлээбэтэ буолла Данил, а? Дьэ манна оттон бу күрэхтэһиигэ боруобалаан көрөргө булла дии. Туох баар күүһү холбоон, сини харыстаабакка. Ака ыҥырыллаллар сэттэ киллэ бөҕөскө санааны көтөр хамсыыларга Евгений Мухамедзянов, Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет, Егор Захаров, Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет студена. Бастакы период бүттэ. Түөт нол иккитэ Данил Иванов кэннигэр тахсан оттон кыайыылаах балларын хурунна. Оттон манна Шелковников хайдах тугунан кыайан сөбүй эн хаҥа дустан? Ото соһутан өттүктэн түһэрэн эрэ кыайар була. Бырахса. Евгений Мухамедзянов, университет, Егор Атахха киирбэт. Бытта. Атахха килитэрбэт. Тон хайдах. Скороһа да эппэтиспэт. Диилеттен хайда эрэ хондо хантан ылала таһартаан көрүнэттэ. Көбөт таһаарда. Онно оттон эмиэ эриэбэ була да. Онно бербэп патаньы. Улиин дьаттан. Бырахсыан наада диэн буолла. Чумадык нуруктаан көрдөрөр. Бу. Кыбала сорунна Данил Иванов. Оксана 06-ға oldu. Өссө 2 балл. Уонна ахсаан 10 нулга буолла. Раз кэнэтистэ Данил Иванов. Данил Иванов Олимпийскай солбук училищета. Ол эрэн Данил Иванов манна бу круговойга кини бастаан иһэр буолбатах. Манна Никита Хабаров. Никита Хабаров бу ыйааһыны баһылаан көҕүлээн иһэр. Тоҕо диэн кини Иванов Данилы сири көстүүтүгэр кыйбыта. Эдуард Максимов тоҕо тустубата. Кини тустубута олор үчүгэй буолата. Кини Эдуард Максимов баары баары эбитэ олорто. Кини кисиэтэҕэтэ. Аҕа көбүөргэ сэр киллэр оҕустэргэ Евгений Мухамеджанов университет, Егор Захаров университет биир кыайбыттара салгыы үчүгэйэ буолла үһүс миэстэһин тустуо. Эбили оттон санааны көтөҕөр хапсыһылар хааллылар. Учредительнай хапсыһылар. Онно ол контентан киэһэ чаастан финальнай хапсыһыылары Эһиги Маман каналга YouTube трансляция уонна Саха көрдөрөр иһитиннэрэр компания каналы көрүөххүтүн сөп. Онтон өссө биирдэ саҥатын аһарыахпын баҕарабын. Күндү көрөөччүлэр, эһиги бу көҥүл тустууну НВК Сахайан приложениены скачайдааҥҥыт Саха сирин интернет хабар хайа баҕар муннугуттан көрүөххүтүн сөп. Онно олох харбат, онно туох да мэһэйэ суох. Онтон бары приложение скачивайдааҥҥыт үчүгэй баатык үөрэ-көтө тустуута көрүөххүтүн сөп. Быһаттыын киллээхтэргэ санааны көтөҕөр хапсыһыыга тахханнартан бөҕөстөр туста сылдьаллар. Кимнээх тустаах дьыллар эбитиир буоллаххытына бу Петр Павловка кытта уолтар Евгений Мухамедзянов Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет уонна кини утары Дархан тустаах Егор Захаров Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет. Уолаттар иккиэн спорт маастара кандидаттар. Оу, Егор Захаров олус үчүгдүк дьэ өттүктэн албаһы оҥорон киһитин ыарахан баһанан тутаһатар тобулубакка түбэһиннэрдэ. Мин атаҕынан анньынан ыраастык уура наада онно. Барыан баҕарбат Мухамеджанов Төттөрүтүн хата. Оо, икки баалы Мухамеджанов сурунар. Ахсаан икки төккө. Икки төккө буолла. Бастакы түһүмэх түмүктэрэ уон күн хаалла. Билиҥҥи туругунан Егор Захаров хапсыһыны кыайан иһэр. Бастакы Михайлаҕа Егор Захаров, бирэнээлэр Антуан Харлампьев Амма, Алексей Данилов университет. Бу Егор Захаров хамсаларын көрөбүт. Еще бадык роман киһитин куоттаран кэбистэ. Тобу халқы өттүгү. Чуппалаһан күүскэ көттө. Оҥордо Егор Захаров, Евгений Мухамеджанов бэйэтэ 1998 сыллаах күн сирин көрбүтэ буоллаҕына Егор Захаров киниттэн биэһи балыс 1999 сыллаах уол. Дьэ уолаттар эдэр уолаттар бэйбийдээх бэкилээх уолаттар тахханнар көбүөргэ санааны көтөҕөр иһин хапсыыга киирсэ дьаллар биир кыайбыттара Егор Пономаревы кытта таххан үс миэстэни былдьаһа. Икки баал Егор Захаровка ахсаан дьэ икки алтаҕа буолла. Оук, шабады ити Егор эме. Түргэннен бағарар, онта кейді. Түргеннен албаска барбата. Эгана. Котан қалды шабады. Туа Мухамеджанов. Эме сурда олимпийский. Сурда көрүнгө кисер уол эбит. Ол да болар улах тебистен туста хаджар. Абый баска турар. Атын. Истебеттер ортолоргар. Куттар олорор. Никита Хабаров Дьокуускай куорат. Бу көбүөргэ 125 киллээх бөҕөстөргө Уйусхан Шелковников университет Никита Хабаров Дьокуускай куорат. Иккистээн ыҥырыллаллар 125 киллээх бөҕөстөр Уйусхан Шелковников университет Никита Хабаров Дьокуускай куорат. Ахсаан икки тоҕуска Тустун бүтэрээт үөрдүө сөкүтэ хаалла. Сүрдээх үчүгэйдик туоратахтаах салгыы сайыннарыан наада. Икки. Уонна ыраас техническэй кыайыыны ситистэ салгыы үһүс миэстэни туста быраабылла. Егор Захаров, Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет студена. Эр ылалар Антуан Харлампьев Амма, Алексей Данилов Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет. Бэлэмнэниэхтэрэ 61 киллэр бөҕөстөр. Зафарбек Адинаев. Дэрэ билин оттон киһи хаятыр даҕан хэттэ чааска эһиги саха көрдөрөр уонна иһитиннэрэр компания каналыгар YouTube трансляцияҕа уонна Маман каналыгар быһа биэриини үһүс миэстэ уонна бастакы миэстэни хапсыһыылары көрөөрүҥ, биһигини кытта бииргэ буолаарыҥ. Оннуттан билигин бу хасырдаттан бу киэһээҥҥи диэри Күрэхтэһиибит түмүгүнэн үчүгэй хамсаныылары омуктуу эттэххэ хайлайта дьэ интэриэһинэй барсыылары көрө-күтэр ыҥырабын. Онон хайата даҕаны киэһэ этэ чааска көрсүөхпүт. Данила университет. Уйусхан Шелковников университет Никита Хабаров.